Kriet. Boh anggor, hai mi meutuah nyoe boh anggor. Ya, ikeu lôn na boh anggor. Di awak peuduek pih pui peuduek pajan tapajoh nyoe. Maka weueh até-até taneuk pajoh, hana mungken tapi ho dakwah tapajoh nyoe. Bah tasak keunoe u yup deh. Boh anggor 120 yum boh anggor. Boh musabah 25 ribèe, hai tablah. I rumoh boh musabah hana. Hana eu tanyoe sa ka meunyangkot ngon Allah. HP paleng ubit HP uroe nyoe ka sijuta siteungoh saboh. Sijuta siteungoh HP, Quran 50 ribèe. Tapi na rumoh hana Quran di dalam. Nyan jan na Quran di dalam ka hana Wadduha. Meunyan jan ka hana surah Al-Baqarah, Fatihah. Nyan jan na nyang tat beulok bak teungoh hana até. Quran hana até, po rumoh sibrat lom hana até. Hana. Ha ék jak. I gob kan, bak TV watèe nyan ipeuleumah ka ureueng lhèe, ureueng Semarang, aléh Palembang. Keunan nyang jak ngon Honda sigoe, na neueu bak TV jak u Tanoh Suci ngon Honda, ngon Honda Nmax, iba aneuk ilom saboh. 3 buleuen ijak ngon Honda, trok keudéh. Aléh padum boh neugara jilingkeue-lingkeue, trok keudéh Honda-Honda nyan. Eunteuk iwoe Honda jih lakèe bloe lé gob saboh miliar. Akhé nyan ibi Honda barô nyang paleng meuhai lom keu jih lé ureueng po Honda nyang pabrik Honda nyan. Gara-gara ijak u Tanoh Suci ngon Honda. Ban-ban nyoe haji nyoe hai mi leubeh viral lom ngon itangen. Awak Indonesia ngon itangen ijak u Tanoh Suci. Ini gob ngon Honda ngon itangen leupah jak u Tanoh Suci. Tanyoe cureh nyoe moto-moto sampoe rumoh hana jak saho, tanyoe mu Tanoh Mirah han trok. Hana niet untuk jak u Tanoh Suci. Ci lagèe nyan beuna niet. Ho, aneuk miet muda-muda, meunyoe bit cinta keu Nabi, ci teh sigoe nyang lôn peugah nyoe na beuhe keuh. Mulai singoh woe cok Honda nyan peubloe. Peubloe Honda, pasoe péng bak umrah ju beurangkat sigoe. Ci jak aju. Meunyoe tapreh haji uroe nyoe mieu, 25 thon payah tapreh. 25 thon mieu. Ilôn ka lheueh pasoe uroe nyan, ipeugah, oh, barô jeuet pasoe lom 5 thon, lé teungku lheueh lôn woe deh, barô 5 thon lé nyan barô jeuet pasoe. Nyan preh 25, 30 thon yue preh. Tinggai ku 30 thon keu lé u Tanoh Suci, lôn tanoh hanoe, u teumeung jak. Lakèe péng-péng pulang. Han tateumeung jak lé reutak geutanyoe sang Tanoh Suci. Ma pakon kiban cit, tajak umrah-umrah aju nyang meurumpok ilèe. Cukup raya pahala teutroh geudeh. Han tateumeung pat laén keucuali keunan. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat meuseujid laén. Bismika Allahumma ahya wa amut, doa éh. Pane pakai, soe pakai malam? Pajan taéh nyoe lawét nyoe sampai beungoh hana éh TikTok pajaroe? Pane bismika Allahumma ahya wa amut bak TikTok? Rhot HP bak muka tu kan, teungeut tu. Lalu kalian peukateun tu. Nyan kalian meunyoe na hadirin yang berbahagia, peugah lomba tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Unsurna ya Allah, fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah, wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur mujahidin Palestin ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad nyoe umat nyang pilihan. Allah geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dum nabi-nabi laén rindu geubeujeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir geuceurita, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Teungoh neuteubiet-teubiet Nabi Isa geukalon teuk cahya putéh ateueh bukét. Nan deungoe mi? Bèk karu. Nyoe lagèe tadakwah di Palestina, sang hi. Nabi Isa geuteubiet teungoh malam, geukalon cahya putéh ateueh bukét. Raya cahya nyan. Neubeudôh Nabi Isa neuék ateueh bukét nyan, ban neukalon nyang meucahya nyan batèe raya sineuk. Rupanya geukalon, teungoh geukalon-kalon, Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah. Hantom lôn eu aneuk batèe meucahya lagèe nyoe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh takjub? Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Peureulèe, ya Allah." Boh ci kalon sigoe teuk ateueh batèe nyan. Geupandang cit lé Nabi Isa ateueh batèe nyan, teungoh neupandang-pandang, phum, teuplah dua batèe, beukah dua. Rupanya lam batèe nyan na ureueng di dalam. Ureueng nyan teuma geumat tungkat siblah bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamu alaika." Geujaweueb lé ureueng nyan, "Wa alaikassalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batèe nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue taneupeugét hinan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadat keu Allah." Rupanya lam aneuk batèe geuibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kum ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batèe nyan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 thon." 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Itanyoe peuet uroe lam keuleumbu han ék tameubuet. Ban geujaweueb 400 thon, Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureueng nyan. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureueng laén nyang leubeh hebat bak ureueng nyoe, ya Allah? Ureueng nyoe 400 thon geuibadat lam aneuk batèe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Awak kumbang unoe." Geuseuôt lé ureuëng, ék na meutuléh kumbang unoe lam kitab. Hana geupeugah kumbang unoe lé Allah, nyang na geupeugah min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Ma ureuëng kumbang unoe nyoe umat Muhammad? Ha, meunyoe meunan rôh tanyoe. Geujaweueb lé Allah Taala, simalam ibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban leubeh rayeuk pahala lôn bi keu umat Muhammad, kheun Allah, daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Ban geudeungoe meunan krie geumo Nabi Isa, sira teubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Bahagia that lôn, ya Allah. Beurharab lôn, ya Allah, bak saboh watée neupeugét lôn beujeuet keu umat Muhammad. Dum Nabi Isa hawa geubeujeuet keu umat Muhammad. Maka geutanyoe beubangga jeuet keu umat Muhammad. Ya, beubangga geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Geutanyoe jeuet keu Ahlus Sunnah wal Jamaah beubangga geutanyoe. Ya, nyoe geutanyoe hai mi, neudeungoe keu bék lôn peugah. Beubangga jeuet keu umat Muhammad. Nyoe di Pidie, di Pidie nyoe. Hai, ipat sanyoe Bapak Kapolsek bah lheueh meurumpok ngon lôn, jinoe ka na aliran barô lom tanyoe. Aliran barô nyoe. Sampai Quran nyan golom sempurna lom jiteun. Mantong ayat 314 boh ayat teuk hana jiteun geupeugah lé Pak Kapolsek tanyoe. Ya, untông teulat trok bak Kapolsek, dak meuhan cit tayue peugah nyan beu Bapak Kapolsek. Ya, ka trok aliran sesat. Nyang keujeuet geutanyoe uroe nyoe, beuna geutanyoe dalam jamaah. Tanyoe meunyoe hana lam jamaah, tanyoe uroe nyoe kan di Pidie, tanyoe ka na jamaah Sirul Mubtadin, ya. Lôk baju lam Sirul Mubtadin. Oh, na jamaah peue lom, asai jamaah majlis taklim nyang ka resmi neukalon. Nyang neukalon uroe nyoe na abu-abu nyang ka taturi tanyoe dalam. Na Abu Mudi dalam. Ya, na abu ulama-ulama nyang ka terkenal, meunyoe tanyoe inoe Abu Langkawi. Nyang keunan neupeusaboh droeneuh. Bék neuteubiet-teubiet bak jamaah, meunyoe hana rôh bak jamaah. Ican nyoe cit meunoe cit neukalon. Buya, buya nyan ka cukôp kha buya kan? Icok ureuëng kan? Tapi beuneuteupeue buya meunyoe lam kawan ramé han icok ureuëng. Buya tajak lam krueng nyang meunyoe ramé-ramé teuh buya iplueng ho laén. Pajan icok ureuëng, ieu nyang sidroe tinggai. Rimueng han iteugom geutanyoe meunyoe ramé-ramé. Toh nyang iteugom lé rimueng nyang meukleh lam kawan, nyo kan? Jangankan geutanyoe kaméng, meusi kaméng le-le rimueng han ijak cit keunan. Ipreh nyang tinggai likot nyan iteugom. Geutanyoe meunan, meunyoe geutanyoe hana rôh lam kawan, lam jamaah hana, bak beuet hana, lam majlis taklim, nyang keu geutanyoe iteugom, soe teugom? Iblih. Iteugom ju krum iteugom tanyoe. Ban iteugom tanyoe jiwa. Watée jiwa geutanyoe lé Iblih, isah ju bak punyueng nan teupeue isah phon. Ipeugah lé Iblih, nyan teungku nyan hana beutôi. Nyang pimpin nyan hana beutôi. Nyan cit neueu teuk meunyoe hana rôh lam jamaah cit ka salah teungku ilée phon. Ya, peue teungku nyan? Péng lam ulée geuh. Ha, nyan geuh nyan ka icok, ha, ka idrop, ka idrop, ha. Ha, nyan mulai ju mita salah teungku. Ha, teungku teurimong seudeukah, ipeugah, geucok seudeukah bak gob. Mulai han meunggok. Cok bak nyan. Nyang bi seudeukah gob. Ijih hana teupeue pih nyang beungéh jih urusan. Nyan geutanyoe ka iteumeung lé Iblih. Ha, neukalon deuh, na ureuëng teuh lam jamaah seumayang, iya meukleh, igob laén, "La ilaha illallah." Igob nyang geuduek, oh, ma api-api teuh. Hanya beudôh nyang teubiet. Ya, nyan ka iteumeung nyan. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe umat nyang piléh, beubangga geutanyoe. Beuna identitas udeb tanyoe. Hai. Sidroe ureuëng di Kumbang Unoe nyoe watée meuninggai, watée meuninggai, empat kuburan di likot tu. Watée meuninggai geutanyoe jaga phan peuwarna. Ureuëng gasien, meusti ureuëng kaya that-that, kaya ijo kaya, jaga phan. Adak meudeh kaya ijo, meuijo di jaga phan. Keupeue putéh? Keupeue saban-saban putéh? Meusti bék putéh peue hanjeuet keu jaga phan, pakon hanjeuet? Adak meudeh taboh ju jaga phan nyang putéh, ijo, kuneng, lagée partai ju keudeh. Tapi pakon putéh, tanda putéh nyan persatu. Ureuëng geujak u Tanoh Suci kan pakaian putéh mandum. Ya, neukalon dak meudeh ureuëng tawaf nyang kon jih ijo, kuneng, mirah, hitam ju kan. Tapi kan persatuan. Malaikat nyang lôn peugah bak droeneuh, malaikat teutrok lam kubu manyét geutanyoe nyan, han geujeuet barangkaho meunyoe putéh. Meusi ban geu-eu ija kafan putéh han beurangkaho malaikat. Meunyoe Cina maté, Cina kafé maté kan pakai jas kan? Bajée jas keunong, sipatu dasi, nyang teutrok malaikat meumarab buka hana geutanyoe. Ban geujak malaikat, "Meuku? Pane rarab marab buka nyan cit ka geuteupeue kon awak tanyoe." Geuhambo ju malaikat geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, geukheun bak nangke hambo ju ikèe na udeb teupeu. Tapi meunyoe pakaian putéh, meutheun malaikat bacut. Han geujeuet beurangkaho. Na tom neudeungoe ceurita meunoe. Sidroe ulama meuninggai, ulama nahu, ulama Sibawaihi kheun. Watée trok malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Kareuna gobnyan ahli nahu, geutanyong bak malaikat, "Hai malaikat, nyan man nyan peue man?" Teubak dalam kitab le man, na man mausul, na man istifham, nyang bak ureuëng beuet nahu muphom meudonya. Geutanyong bak malaikat, "Nyan peue man?" Di malaikat meuteuglang di nafah keuh. Teuingat malaikat hana kudoa hana ada. Geubeudôh geujak lapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Gawat that ya Allah. Meujuta ka ureuëng kutanyong. Nyang aneh nyoe saboh ya Allah. Pakon? Teuh kutanyong man rabbuka, tanyong peue man bak lôn, pat kudoa lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyan bék katanyong lé ulama nyan." Ya, neukalon. Maka han geujeuet beurangkaho meunyoe pakaian putéh. Meusi geutanyoe ka jeuet lah reutak geutanyoe, ban geujak malaikat geurubang-geurubung maju geupoh, ka jeuet. Kadang salah poh. Ya, ban geujeungeuk jalan meuija kafan, ban geukalon siap. Ka meusi tapeugah Abuya Muda Wali, geujeuet beurangkaho malaikat. Ban geukalon di dalam Abu Kuta Krueng. Keucuali geutanyoe ban geu-eu ka Abu Laôt di dalam. Tho lé Abu Laôt. Oh, nyang ka ukheun ka meutuk lôn Abu Laôt daerah geutanyoe inoe, bék laén tu. Ya, meunan. Maka geutanyoe beubangga jeuet keu umat Islam. Nyoe ka ipeuék baju tok ka meuramah keu lom. Takoh hai meucu. Ha, kudeungoe tapi tinak-tinak roh ku. Oh, hana lé jih, jih ka jak u laén. Ka alam laén. Ka nan deungoe mi. Ha, meunyoe meunan geutanyoe beubangga jeuet keu umat Muhammad, gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyan keuh geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi, agama Islam, itulah nikmat Islam. Barô geuboh nikmat-nikmat nyang laén lé Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem. Saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipatgandakan gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in. Yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée lôn tuan mandum, Abu, Abun, Walid, Ayah, Abi, Abati, Abiya, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Kumbang Unoe nyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil dan Babinsanya dan seluruh anggotanya. Juga penghormatan lôn tuan kepada tuha peuet, tuha lapan, imum mukim, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe, panitia dakwah dan seluruh jajarannya, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir kepada tungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, geutanyoe malam nyoe tapeugét dakwah Maulud. Nyoe lôn peugah keu Maulud mantong ilée. Ha, ci neukalon peue nyang tapeulaku lam Maulud nyoe. Ha, nyoe lôn peugah nyoe ngat meutamah yakin geutanyoe nyang ka yakin. Nyang hana yakin, adak beurangkapeue tapeuyakin, teutab hana yakin. Maka Allah Taala dalam Al-Quran geupeugah meunoe, meunyoe ureuëng han patéh, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang kafir, kheun Tuhan, nyang ka kafir, sawaun, saban. Peue saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Boh tabi naseuhat atawa hana tabi, ujong la yu'minun, han patéh, teutab han meuiman. Tabi naseuhat han patéh, peulom hana tabi. Meunyoe meunan hana makna tabi keu ureuëng nyan. Adak tabi that teutab han ipa. Hai pati, nyang keujeuet Allah Taala meunoe geupeugét makhluk lam donya nyoe na nyang raya that-that, na nyang ubit that-that. Keupeue geupeugét lé Allah meunan? Geuneuk peuiman ureuëng nyang ka meuiman, geuneuk peukafé lé Allah ureuëng nyang ka kafé. Ci neueu, makhluk nyang paleng rayeuk peue ta? Peue ta makhluk nyang paleng rayeuk lam donya nyoe ilée peue ta? Hai nyang paleng rayeuk kan gajah kan? Gajah ilée kan? Seuôt aneuk miet muda nyoe, pane gajah teungku kon dinosaurus. Nyang paleng rayeuk bukan dinosaurus na tom neueu droeneuh. Hana, baru na bak TV, bak filem karton, baru hayalan. Hinoe di Kumbang unoe na dinosaurus? Pane na, nyang na kan Dina Mariana. Tapi tiep-tiep seutôt jih payah tatanyong, "Pat kah Mariana?" Bukai lé. Allah geupeugét gajah nyang paleng rayeuk, geupeugét makhluk nyang paleng ubit that-that. Peue ta nyang ubit? Pane jamok. Na ureuëng peugah, meunyoe tim kedoktoran, dari kedoktoran nyang paleng ubit nyan virus. Virus halôh that-that. Maka virus nyan trok bak lam HP tamong. Nyang keujeuet tareuleuh HP ban taba bak tukang peugét, ipeugah, "Oi, tamong virus," ipeugah. Padahai kan cukôp gét teujaga, itamong tamong halôh. Virus nyan hantom taeu nyang kedoktoran. Tapi meunyoe bak geutanyoe ureuëng gampông, geutanyoe nyang paleng halôh kon leubeng kan? Leubeng nan turi leubeng. Ya Allah, dan ku i Kumbang unoe tinggai leubeng han turi. Nak minah laén keudeh. Oh, keudeh gumpang nak duek meunyoe leubeng han turi. Allah geupeugét gajah, geupeugét leubeng. Nyan neukalon, nyan dua droe ureuëng kalon. Ha, dua droe. Watée ikalon lé kafé, ikheun lé kafé, Tuhan geupeugét gajah, gajah kok le pat tapakée. Tayue tarék kayée bak gajah, tayue tarék moto lam lueng bak gajah, nyang raya-raya mandum tayue tarék bak gajah. Jih tarék. Tapi Tuhan geupeugét leubeng, keupeue? Nyang ikheun lé kafé, keupeue leubeng nyan? Tayue tarék moto, manok-manok rot lam uruek han tarék. Ha, meunyoe meunan hana buet Tuhan geupeugét-peugét leubeng nyan. Ha, ipeugah hana buet Tuhan. Tuhan bak peugét hana maya-maya. Hana peugét meukalheueh ju, lheueh peugét hana. Trok bak abée nyang paleng halôh nyang yub punggong geutanyoe na makna teuh geupeugét Tuhan. Hana nyang sia-sia geupeugét Tuhan. Nyan, i kafé ka meutamah kafé lom. Ipeugah Tuhan hana buet. Tapi geutanyoe ureuëng meuiman kan meunan cara kalon. Geutanyoe takalon ngon mata, geutanyoe dua boh mata, mata ulée, mata agama. Ya, u miyueb lom keudeh na mata laén, mata aki. Ha, maka tajak bék meucok silop gob. Ya, meunan. Taeu ngon mata agama. Watée taeu ngon mata agama, meunoe cara kalon. Ha, ci eu cara kalon. Allah geupeugét gajah, hana aneh gajah. Hana aneh, pakon hana aneh? Gaki gajah ubit tameh meulasah. Geupeugét ôn punyueng gajah ubit tika duek raya. Babah gajah ubit amak siet paya. Mata gajah ubit sentée dua batre. Geupeugét até gajah ubit yong ma. Geupeugét lambung ubit magicom, ubit dispenser. Geupeugét kantong rahim bak iduek aneuëk gajah ubit kulkas dua pintoe. Meunyoe meunan ata raya-raya ngon akai, seucara akai hana susah peugét. Mudah ubak ata raya, ya kan? Ya, walaupun tanyoe hana tapeugét. Tapi watée taeu tanyoe sang meunyoe ata raya ka mudah peugét. Itanyoe kon keu gajah meupikiran, nyang meupikiran keu leubeng. Leubeng cukôp halôh meutaeu hanjeuet. Tapi nyang aneh, peue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata, tanyoe na idong, leubeng na idong, tanyoe na babah, leubeng na babah, tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng, tanyoe na até, leubeng na até, tanyoe na jantong, leubeng na jantong, tanyoe na punggong, leubeng na punggong. Tanyoe na rahim, leubeng na rahim, tanyoe tameuaneuk, leubeh le aneuk, leubeng aneuk tanyoe. Nya kan? Nya nyang meupikiran teuh. Malah sigoe-goe teuta-eu na nyang aneh, meubalek lom, tanyoe inoe di Kumbang unoe, lakoe raya, peurumoh raya, rumoh raya, aneuk meusaboh tan, maka lheueh keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh keudeh dua teuh. Maka teuingat, tanyoe, ya Allah, i kamoe, ya Allah, meukalon han deuh, i droeneuh neupeugét lom, ya Allah, udeb iman lom, ya Allah. Meunyoe meunan, tanyoe meulahé teuh ileumèe tauhid saboh. Ka jeuet tauhid tanyan. Peue ta? Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah sangat kuasa di atas sesuatu. Ha, kamoe ho puwoe dah saboh. Ya, neukalon, meunyoe meunan ka meutamah ubum tamah inong nika. Peugah tamah iman, tamah inong cit. Ah, ji meunyoe hanjeuet geutu'ot, geupreh gob tu'ot lé. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe tapeugah keu cerita khanduri mulod. Keupeue? Supaya geutanyoe nyang ka tameukhanduri mulod, mulai indatu tanyoe, bék sampai berubah. Nyoe nyang peureulée peugah. Nyang hantom khanduri mulod, ada ayat ngon hadis taproh lam punyueng jih, teutap han tem khanduri, nyoe ci deungoe lôn peugah nyang tem khanduri. Keupeue tapeugah khanduri mulod? Ha, ci takalon deuh. Khanduri mulod na lam Quran peue hana? Khanduri mulod na lam Quran peue hana? Nyang kheun na pat? Ubé nyang tapeulaku bak khanduri mulod na lam Quran, teuma hana meutuléh khanduri mulod. Ladôm itanyong pat khanduri mulod beumeutuléh lam Quran. Iji maka Quran nyan na ijma ulama, mupakat ulama, kias ulama, na kias. Beumeutuléh mandum hana. Lam Quran, Quran nyan 30 juz geubagi keupada peuet boh rubuek. Peue ta peuet boh rubuek, peuet boh peumbahagian. Nyang peurtama na rubuek ibadat. Lam Quran na cerita teuntang geupeurintah ureuëng teuntang rubuek ibadat. Nyang keudua, dalam Al-Quran na rubuek muamalah, bloe peubloe. Na peubloe, na gadée, na macam-macam duminan lam Quran. Alheuh nyan dalam Quran na rubuek le ibadat, na muamalah, na rubuek jinayat, pembunuhan. Masalah huköm pembunuhan. Meunyoe hana geupeugét huköm pembunuhan, hana habéh-habéh ureuëng poh mupoh. Maka geupeugét huköm pembunuhan, meusti neubeudôh droeneuh, neupoh lom, maté. Meunyoe huköm Quran, meunyoe neupoh lôn maté, nyan beudôh ayah lôn poh droeneuh maté, ka abéh urosan. Oh, meusti ayah lôn geupeumeu'ah, geukheun bak ureuëng poh, "Hai, ka kapoh aneuëk lôn, kupeumeu'ah, bayeue 100 boh unta, 100 boh unta." Nyan ipeumeu'ah 100 boh unta. Meunyoe hana ipeumeu'ah, nyawöng bayeue ngon nyawöng. Beudôh ayah lôn poh droeneuh ka abéh urosan. Tapi meunyoe hana huköm jinayat, nyoe beusambong jih. Beudôh droeneuh neupoh lôn. Ibeudôh, geubeudôh ayah lôn geupoh droeneuh. Beudôh ayah droeneuh geupoh ayah lôn. Ibeudôh aneuëk lôn ipoh ayah droeneuh. Ibeudôh aneuëk droeneuh ipoh ayah lôn. Meusambong-sambong abéh ureuëng lam donya. Nyan maka geupeugah teuk huköm jinayat. Meunyoe meunan ka phon bunoe ibadat, nyang keudua muamalah bloe peubloe, nyang keulhée na jinayat pembunuhan, nyang keupeuet dalam Al-Quran na huköm munakahat, huköm nikah. Meunikah inan cre, taleuek dan sebagainya. Meunyoe hana geupeugah huköm nikah, meuramah neuh. Meusti hana huköm nikah, ureuëng inong that jra, jeuet pakai sigoe-goe sapoh. Malam nyoe geuwoe agam nyoe, malam singoh iwoe agam jih nyan, roh meusigoe woe mandum ka antri na lagée péh. Lagée péh ya cok gah na wék nyoe. Meusti hana huköm nikah. Meusti ka ipinang lé gob, hanjeuet lakée lé tanyoe, ka ipinang lé gob. Hanjeuet lé, ha, ka hak gob. Jahiliyah jameun nyang keu hana huköm nikah nyang keu lagée. Maka jahiliyah jameun teungoh ijak sab, ijak ngon ureuëng inong. Ibeudôh ureuëng laén nyang teuga bacut ijak ikheun bak ureuëng agam. Soe po nyan? Soe nyang peurumoh lôn. Iseuôt ju lé agam nyoe, lôn pakai sigoe. Iseuôt lé beuladé, bék, hanjeuet. Pu bék, bék, bék. Imat bak teukuk bajée, puam isu. Nyang teuga boh sapai, puam reubah lakoe agam nyan. Geumoe ju. Peurumoh iba ju igoe. Maka lahé huköm munakahat. Tapi meunoe nunggu. Dalam huköm nyan, meusti huköm muamalah bloe peubloe lam Quran. Hana mandum beumeutuléh inan. Bék enteuk tanyong, "Hai, na huköm bloe peubloe lam Quran?" Na, huköm peubloe eungkot masen cit ka eu inan. Pane lagée nyan. Huköm meunikah bak tanyoe di Aceh na huköm Cina buta, na tom neudeungoe? Na kan? Meusti ka lheueh taleuek lhée meuwoe lom keu Cina buta kan? Na ayat Cina buta? Na tau neudeungoe ureuëng beuet, "Wahai Cina buta." Hana, ya, Cina buta, hana, hana meutuléh. Nyan bahasa ureuëng Aceh. Kareuna ka lhée goe taleuek woe lé, taleuek lé woe lé, taleuek ka lhée goe sampoe dudoe ka taleuek ka habéh lhée, dudoe peukawen ngon goe. Mantong gisa lom keunan, geukheun ureuëng Aceh jameun, lagée Cina buta babah thon woe. Maka geuboh teunan huköm Cina, tapi bék seutôt lam Quran wal Cina buta, hana. Meunyoe meunan huköm khanduri maulud nyoe hana meutuléh lam Quran maulud, tapi peue nyang tapeulaku na lam Quran. Aci kalon saboh-saboh tapeuleueh meulayeue. Nyang peurtama, tanyoe khanduri maulud. Tanyoe khanduri maulud nyoe kan, tabeudôh tabloe eungkôt sie, tabloe manok, tabloe iték, tabloe eungkôt kan, tabloe udeueng, tatagun mandum, tapasoe lam rubeng, tapasoe lam bayan, taboh lam talam, taba u meulasah, taba u meuseujid. Nyan watée taba nyan, nyang ata nyang tatagun nyoe taba nyan puta geuboh nan. Hai maulud cit ka maulud, laén daripada nyan puta takheun. Meusi bi khanduri keu gob puta kheun. Seudeukah. Meunyoe meunan cit neukalon, nyoe buet nyoe seudeukah. Seudeukah na lam Quran peue hana? Bak phon Quran ka meurumpok. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah." Tanda ureuëng meuiman keupada Tuhan, mereka yang mendirikan salah, yuqimuna shalah. "Wa mimma razaqna," peue nyang ka lheueh kamoe bi kheun Tuhan. Enteuk geubri rezeki Tuhan. "Razaqna yunfiqun," mereka menafakahkan. Jok keu seudeukah. Meunyoe meunan, jok keu seudeukah na peurintah lam Quran phon kon ka meurumpok, ya kan? Saboh. Taeu teuk hadih Nabi. Di Nabi neukheun seudeukah nyan, nyan hadih seudeukah cit jai that-that laju. Jai that-that hadih seudeukah. Teumasok di antaranya, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Seudeukah nyoe bisa itulak bala. Ya, sampai Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Oh, nyoe ka tuwoe lôn. Ya, ureuëng nyoe na geujak peusapat seudeukah nyoe, teumasok seudeukah nyoe. Ya, keu Palestina. Ureuëng Palestina teungoh geumeuhôi geutanyoe. Ya, nyoe ureuëng nyoe geujak geuba kotak, ya, neutiek seudeukah. Ya, sira neutiek neuniet pahala, ya Allah, keu ureuëng syik nyang ka hana lé. Ya Allah, nyoe keu lakoe nyang ka hana lé, keu aneuëk nyang ka hana lé. Ya, neujok seudeukah keu Palestina. Ya, ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot. Nabi neukheun, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Geuyue meuseudeukah walau deungon seuteuguk air. Leupah neujak, bang. Meunyoe hana leupah neujok tong-tong bak awaknyan, yoh por-por keudroe. Takot watée bak ujong tu hana jiwoe lé. Nyoe cit. Ha, beuna. Keu Palestina, keu Palestina. Ya, keu syedara geutanyoe. Neu-eu gob watée musibah geutanyoe, rumoh-rumoh ipeugét, kan? Watée tsunami neukalon, kafé jak keunoe jak peugét rumoh. Nyoe sabe-sabe droe teuh sabe-sabe Islam. Ya, beuleu jeuet neujok ngat geubloe beudé lom. Bloe roket. Ya, meunyoe dak meunan péng kan dak meurumpok si jih, si Putin. Presiden Rusia nyan, bak jih tatanyong nyang aneuk roket nyan saboh keunan. Taduek inoe di unoe tagidam tiga ipo geunih. Tanonton di Israel aja keuleuhop inan. Ilit mai mandum. Hai keu Israel kan, bukan mah. Kan sunat teunak ngon meurumpok pahala. Ka lé, nan deungoe mi. Meunyoe meunan cit neukalon, seudeukah, Nabi geuyue meuseudeukah, Allah geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan tagun nyan jok ba keu meulasah seudeukah. Meunyoe meunan khanduri maulud nyang peurtama na lam Quran, na hadih, na saboh. Nyang keudua, hai, watée lheueh tatagun mandum taba meulasah, keu soe tajok? Watée lheueh tatagun nyang bunoe taba meulasah, keu soe tajok? Keu fakir miskin ngon aneuk ya, kan nyan maulud ya Aceh kan? Bi bu aneuk yatim, bi bu fakir, ureueng-ureueng gasien neukalon, watée maulud nyoe, keu cukôp teunang. Peue lom meunyan nyan trok meulhèe boh gampông, inoe na idéh itreun campli inan ka khauri maulud, ikeunan blah rat nan BO inan igeulumpang minyeuk khauri maulud, i ureueng gasien ukoran teugeujak ngon itangen, hinoe ka saboh beureukah ka geulhat bak seutang itangen, geupiôh idéh-idéh pih ka ukoran seutang itangen payah laih beusoe laén dikeurek. Nyang meulhèe uroe ka uroe raya di rumoh. Ya kan? Aneuk yatim lagèe tanyoe neukalon. Engka seunang aneuk yatim gara-gara maulud. Meunyoe meunan beuibu aneuk yatim, beuibu fakir miskin na lam Quran peue hana? Ubé raya ayat, sabe-sabe geubaca Teungku Imum, teuma tanyoe hana teupeue makna. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Na ka tusoe peundusta agama kheun Allah, peundusta agama nyang han item pike keu aneuk yatim dan nyang han item bi makanan keupada fakir. Meunyoe meunan ata lam khanduri maulud, tabi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin, juga na dalam, ka dua macam. Alèh nyan lom peue lom dalam maulud nyan, taundang aneuk miet bak dayah. Meudike, meudike ramé-ramé. Bak tanyoe di Pidie lakèe meu'ah. Hebat, hebat maulud Pidie, lôn kupatéh hebat. Neukalon ipeugah nyan, ho kan. Tapi hayeue lom Aceh Selatan. Hayeue Aceh Selatan. Aceh Selatan imeudike Teungku, tuha muda saboh gampông imeudike. Itanyoe meunyoe peugöt lampu tatem bak meudike, atrét-atrét. Tem seulaweuet, han trok. Tatem meunyoe bak buet laén, tatem meunyoe bak nyan han tatem. Di Aceh Selatan, ci kalon aduen bak HP nyoe talôn peugah. Saboh gampông meudike, tuha muda jampu mandum meudike. Nyan di Aceh Selatan. Keudeh hayeue lom. Meunyoe keu Pungui nyoe, nyoe lakèe meu'ah kon hana hebat Pidie. Tapi meunyoe keudeh Aceh Barat Meulaboh, nyan binéh jalan lagèe beko ipeugöt makanan. Makanan lagèe beko, lagèe meuseujid, meutaloe bak jalan Teungku. Ureueng geuwoe ngon ayan geupuwoe ubé-ubé raya tu. Ilôn seuréng meurumpok teuh lôn jak-jak keu dakwah keudeh. Lôn eu lé putra nyan, lagèe hana meukateupue leubeh bak uroe raya nyan. Ya, meunan hai, droeneuh Pidie ka hebat cit meunyoe teubandeng ngon gampông lôn. Ha, gampông kèe cit hana cali. Hai, kamoe ka toe ngon Medan keudeh ka jumpa ureueng. Dak meukuduek lôn keu gubernur, keu gubernur tuka. Ha, kan? Peugah lagèe nyoe cit. Ha, nyan neupreh-preh, neu-eu sai ka jeuet lôn keu gubernur, neucok baju. Bak pruet neucok. Boka peubuet ka keunan. Ha, meunyoe meunan kan, tahôi ureueng meudike, meuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah na lam Quran peue hana? Hai, hana saboh ibadat nyang Allah teugeuyue geupeubuet keudroe geuh hana. Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Na. Boh cit neuseumiké, meusti Allah geuyue tanyoe seumayang, tanyoe taseumah Tuhan. Allah pih geuseumayang, geuseumah tanyoe mah. Hana kan? Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah hana geuseumayang. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana geupuasa. Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Allah geuyue jak haji bak tanyoe, Allah Taala hana geujak haji. Na tom neudeungoe droeneuh, puja dan syukur mari sama-sama kita serahkan kepada Haji Allah Taala. Na ureueng kheun? Hana, Allah hana geujak haji. Allah peue nyang geuyue keudroe geuh, keucuali saboh tok. Peue Teungku? Meuseulaweuet. Awai Allah meuseulaweuet ngon tanyoe. Maka, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Innallaha wa malaikatahu, Allah wa malaikatahu, dan malaikat, yusallu 'alan nabi, geumeuseulaweuet keu, barô geuyue bak geutanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu, hai ureueng meuiman, sallu 'alaihi, ka meuseulaweuet keu Muhammad. Ya, Allah, Allah meuseulaweuet. Meunyoe meunan lam khanduri maulud na. Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Al-jannatu wa na'imuha, syurga dan nikmatnya syurga, geuseudiakan lé Allah, liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih, keu ureueng nyang tem meuseulaweuet keu, ya, nikmat-nikmat syurga geuseudia lé Allah. Meunyoe meunan padum peue ka na lam maulud? Ya, ka na lom meuseulaweuet. Alèh nyan lam maulud nyan na taundang abu ulama-ulama. Meunyoe seumpat geujak ulama bak gampông nyoe, tamumat jaroe ngon ulama. Geukheun lé Nabi, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama waréh na, ka trok waréh Nabi lah. "Man safahal ulama ka safahani." Soe nyang mumat jaroe ngon ulama lagèe ka imumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Meunyoe ka imumat jaroe ngon lôn i donya, jih sapat ngon lôn lam syuru. Ya, neukalon. Alèh nyan peue lom nyang na lam maulud nyoe? Nyoe teuk nyang peugah hanjeuet khanduri maulud, ci neuék neupeugah alasan droeneuh, kupeugah alasan lôn lé. Hai. Watèe khanduri Maulud, tapeugah geutanyoe di Kumbang Uno nyoe, di Kumbang Uno nyoe, tapeugah khanduri Maulud. Na tom meunoe, Teungku. Watèe khanduri Maulud geutipèk pamflet kan, bak binéh jalan idéh, bak sagoe gampông jih, bak sagoe gampông jih, geutipèk bak sagoe gampông, geukheun, "Kamoe Maulud, bèk jak u gampông kamoe uroe nyoe." Na tom tatham ureueng bèk jak? Hana. Wah, that bak tanyoe Kumbang Uno nyoe inoe Maulud, pane Kumbang Uno, kumbang-kumbang kumutok. Kumbang jangat. Ya kan? Awak-awak laén trôh jampli jak keunoe. Maka trôk ureueng luwa jak bak geutanyoe. Geuboh nan silaturahmi. Silaturahmi na geuyue lé Allah. Bak pintoe syeuruga ubé raya meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara Maulud ka meusambông syedara. Engkau kok le hikmah. Ahli nyan peue lom keuleubehan lam Maulud. Ya, ci neueu kôb jai. Meunyoe tapeugah nyan mantong malam nyoe, sikhan malam habéh. Ya, ka? Nyoe teuneuk peuyakin geutanyoe. Peue lom na santunan aneuk yatim lagèe bunoe. Nyang leubeh mantap lom kan? Nyoe peue, nyoe ide lôn peugah. Leubeh mantap lom, mudah-mudahan hana peubuet gampông lôn, lôn peugah bak droeneuh. Ho ketua pemuda. Ukeue kan, sigohlom peugah dakwah nyoe peugah lomba lom padum malam. Peugah lomba. Ineuk teuh 17 Agustus Teungku macam lomba, ya kan? 17 Agustus, lomba tarik tambang. Nyang gurèe tanyoe lalè ngon tarik tambang, tambang tanyoe cok ju gob. Beudôh tanyoe itu ka jeuet ngon tarik-tarik taloe buet. Ék pineung lom. Idéh bak watèe meulhat ayan, kipah angén saboh, bajèe kawöh, beudôh ék ramé-ramé. Watèe ék nyan gilhô ulèe-ulèe ngon lom, bloh ulèe ngon. Ingon pih theun teubak jak cok ayan. Ukoh bangai ngon. Ayan jak cok, bloh ulèe theun. Meunyoe laén tabloh ulèe jih, jiteunak meusalop. Ha, meunan. Ék yue ramé-ramé nan ureueng ék pineung. Bak pineung ka iboh geumoe, utat jai idong ka iboh seulendé. Beudôh dudoe mumat, bang keuneuk rhot, ureueng yue ka rhot. Ipa nyoe ureueng nyoe hana geupeutreun lé, geumat bak iluweung ngon. Iluweung-iluweung main bola itu. Brum, rubah, tarék ju suet iluweung ngon. Nyang abéh gura bak pineung ka ikoh pucôk, hana lé boh, watèe ka iteubiet boh sikhan bak. Nyang boh pineung nyan lom. Pah sakét até. Peubuet tapeubuet nyang kon-kon. Peue abéh péng bak hana peureulèe ya. Nyan, nyan. Keu hiburan, kupakah han tapeugét hiburan nyang bermakna. Beumanfaat. Itu nyang le lagèe nyan. Ha, barosa kan PKA ipeugét Banda Aceh. PKA Pekan Kebudayaan Aceh. Tapi entah taeu lôn kalon bak HP, tai kirém-kirém lé gob. Ya Allah, ya Rabbi. Entah taeu kam balek, ka kan PKA Pekan Kebudayaan Aceh. Payah tabalek PKA Pekan Kebudayaan Amerika. Joget inan macam-macam, na meudeh budaya Aceh. Dalaé tapeuduek. Nyan, cit tanyoe ukeue tapeugah keudroe nyan. Peugét lomba azan. Aneuk muda anteuk nyang sigohlom peugét dakwah, peugét lomba azan. Yue azan mandum. Nyoe aneuk muda nyang na di Kumbang Uno nyoe, nyoe ho ketua pemuda. Mulai singoh tuléh nan mandum. Aneuk muda tuléh nan mandum, tipèk bak meulasah. Yue azan sigoe-goe seupôt. Hai Teungku hana lagak su Teungku. Na tu teuk nyang lagak su mugreb. Ramé ureueng deungoe. Hayya 'alas shalah. Nyang mugreb. Nyang kureueng lagak bacut Isya. Hayya 'alas shalah. Hana that ramé ureueng deungoe. Nyang hana lagak mubeuôk nyang tuboh tayue. Nyan cit brat lom hana tadeungoe gob teungeut dum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Itu Teungku Imum deungoe geuti seumayang. Geukheun Teungku Imum, "Oh, salatu khairum minan naum, hana kakheun ka." Ijih miet bak jaroe tuwoe, ikheun meunoe, "Ka tuwoe ku." Itanyong bak Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geutanyong Teungku Imum, "Bèk lé." Itamah lom ijih ka, ikheun lom bijeuet. Geutanyong Teungku Imum, "Bèk bak miet kamoe su." Yue azan. Hai. Tantang kan mangat azan kan? Hana mandum ureueng jiazan meupatéh. Na ureuëng su kok panyang, teuga azan salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Beujeuet. Na neukalon bak TV peuleumah ureuëng, bak TV peuleumah. Awak Aceh lomba azan di Arab, na neu? Juara dua, kan? Juara dua. Ijok péng nan tuju? 3,7 miliar. 3,7 miliar hantom. Macam babak indatu dah hantom dah péng kan. Ira nuhum ke hantom. Hantom taeu péng dum nang kop jai jok sigoe azan 3,7 miliar. I Arab, i Aceh, 800 goe maté tu udeb, maté udeb, maté, taazan dum nang han tateumeung péng. Eh, tateumeung péng di nan azan i Aceh. Ha. Imum Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi Teungku cek kosong ijok lé Raja Arab. Ijok cek kosong ikheun ha, droeneuh nyoe gaji hana peugah droeneuh. Padum nyang neulakée, tuléh ju. Meusti geutuléh ya, ilôn 5 miliar sithon. Ijok 5 miliar, nyang ban jeuet keu imum di Masjidil Haram. Meusti geulakée ilôn 10 miliar, atau 10 miliar ijok. Nyan ban jeuet keu imum di Arab. Cek kosong ijok. I Aceh, cek kana soe ipeukosong, that geudet ma geuh. Keu Teungku Imum, cek kana soe ipeukosong. Iteumé koh lom. Kirém péng bak rekening, ka koh pajak. Buleuen 17 Agustus koh lom keu ék pineung. I Teungku Imum lagée ék pineung. Adak meudeh ka ibi bonus sigoe-goe. Ya, hana ikoh lom. Lumpu pajak bak nyoe, ipeugét meuseujid, ijok péng meuseujid, ikoh pajak lom. Meuseujid-meuseujid keunong pajak, geuthat palisat awak nyan. Nyang ho meuleueh tho awak nyan hana tho pokok jih. Kon awak inoe, ka awak inoe, awak i langét di. Nya, maka tapeugét lomba azan, ci deungoe, aneuk muda tu. Bi hadiah beuleu nyang azan. Ha, bila peureulée jih taeu nyang lagak su, tagaji jih ju tukang azan di meuseujid, di meulasah. Ya, teuh azan seupôt galak, teuh bak TV azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seunang di até teuh. Bèk sampai ureueng azan mugreb. Allah, Allah. Meunyan jan payah tapeudeungoe. Ya moto keumukoh hana peuleueng-peuleueng. Na nyang keunong dét awak-awak moto keumukoh lom, ma keu mugreb-mugreb aneuk keupeuleuen, kapeuleueng moto ka. Itu awak keumukoh kèe ka awai keupeuleuen. Ma pucit mugreb kapeudép. I sampéng lasah lom. Ikeu lé wai hana lôn. Ilôn ka dua uroe reuloh moto. Ma pucit mugreb bunoe na su. Rupanya cek ka awak azan. Ya, lomba azan. Peue lomba lom tapeugah? Lomba tajhid mayét. Nyang penting oh. Nyoe tantang teuh lôn peugah nyoe keu lucu-lucu kan. Ha, nyoe tapeugah lomba tajhid mayét, kiban cara seumanoe mayét. Bèk seumanoe geurubang-geurubung maju. Jrah that mayét, sakét that. Han patéh neu-eu teuh jeuet keu mayét tengok. Nyoe, maka geupeugah cara seumanoe mayét beuleumbut. Sakét that. Mayét ipeugah bak tanyoe, "Bang, bèk teuga that neupleue." Sakét that, anco asoe nyan. Ya, meunan. Geuyue seumanoe beupeulan, geuyue uet. Kiban cara, bèk sampai teubuka aéb mayét. Meunyoe hai tuah uroe-uroe teuk mayét teungoh geutôk ija krông, icok ija krông, silak alah, peue malèe lom, tapi sabé ma bak ka maté, neupeue malèe. Ya Allah, Tuhanku. Cara tajhid mayét, cara seumanoe mayét, cara pulop mayét lam kubu kiban cara. Hinoe nyang ka meupubuet kiban cara pulop mayét. Itanyoe ka lheueh meunoe kan, lakèe meu'ah, kadang bak gampông droeneuh kon. Watèe geupreh mayét, ureueng geutreun lam kubu meunoe geudong. Kan sampéng meunoe kan, geupreh mayét meunoe kan. Nyoe meunan. Ah, nyoe salah. Pane nyoe meunoe preh mayét. Mayét kan geuyue peutreun dari aki keunoe. Tanyoe watèe lahé jameun, ka ulèe-ulèe tateubiet kan. Ulèe kan? Itu ulèe nyan na aki teungku nyan nanti aneuk buah Cristiano Ronaldo. Hai langka kan? Tapi umum ka ngon ulèe tateubiet u donya. Ha, meunyoe meunan teubiet u donya ngon ulèe lakèe meu'ah bahasa kan? Watèe lahé tanyoe ngon ulèe. Meunyoe meunan lôb lam kubu ngon ulèe lé. Nyang keujeuet rak gaki kubu keunoe geupeutreun. Nyang geupreh lé ureueng lam kubu. Bismillahi millati wa ala rasulillah. Geupeutreun mayét. Geupeuilé mayét. Nyang meunan cara peutreun mayét. Aci na lam kitab cit nyang bak gurée-gurée nyoe ata lôn peugah. Ya, meunyoe ureuëng muphom lom geucok tanoh lhée boh reugam, geureugam-reugam beuraya-raya ubé-bé tapée, nyang tabaca "Inna anzalnahu fi lailatil qadri" nyan beu-20 sagoe. Meunyoe jeuet doa laén, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra", tapruh bak tanoh nyan 20 sagoe, nyang tujoh-tujoh goe lhée boh tanoh, tapeuduek bak kok, tapeuduek bak keuieng, tapeuduek bak lipat teuôt. Nyan seulama na tanoh nyan lam kubu, ureuëng nyan manyét nyan geupeuringan azeub lé Allah. Ya, nyan meunyoe na ureuëng muphom. Tamai tanyoe hana ureuëng muphom. Nyang habéh gura ureuëng preh tanyoe lam kubu jimi seumayang ka. Manyét ka ipreh keu tatrek ka kubu ka bunoe ka iduek-duek gura lam kubu. Manyét ideh rumoh, ideh teungoh teumanoe jih, awak nyan iduek ipée rukok lam kubu. Ikheun lé ngon, tanyoe hana taseumayang luhô lom, ah. Ha, karena ka seupôt di ka asa nyoe paki. Itu lé ngon hana peue, tanyoe ka biasa lam kubu, ka geuturi lé malaikat. Ka biasa lam kubu ipeugah. Nyan, neukalon, maka peunteng cara tajhid manyét. Alèh nyan peue lomba lom tapeugöt? Lomba hafid Quran. Nyan bak tanyoe kureueng. Awak hafai-hafai Quran. Aci neueu bak tanyoe i Pidie nyoe nyang beuet-beuet Quran padum droe ureuëng sagai. Pak gurée lôn tuan ku Ku Imran. Ku Imran sagai nyang na beuet tanyoe ku Muk Salmina. Nyang awak nyan pih ka hék ibeuet meusaho hana iba lé peumeurintah. Ku Imran nyang na geujak u Gumpang keudroe, nyan pih geujak keudroe ngon Honda kan. Meunyoe di Arab nyan, di nan nyan, masya Allah, Teungku ka bak Masjidil Haram keudeh keureuja nyan. Ah, jeuet-jeuet keu imum kan. Nyang ban lagak-lagak that ibeuet awak nyan. Tapi ci neukalon teuh. Hana kureueng penghargaan. Sampai na ureuëng geutanyoe lakée meuáh jameun kan laén inong saboh. Habéh pat-pat lôn dakwah jih beuet. Nazirah Hasan keunan. Ah, ureuëng Lôn Putu, ureuëng tanyoe kan. Ah, neukalon. Nazirah Hasan sampai tamong watée beuet, rak Medan tadi. Rak Medan keudeh ban meunang barô geukheun lé ureuëng Aceh. Nyan awak kamoe. Teuka meunang awak kamoe, uroe jih ka hana jak ma ni. Keu palak ku. Nyoe panah ku dakwah Melayu, alah na kipah angén. Maham brat lom. Nyoe hai, nyan ureuëng tanyoe. Watée ka meunang barô ureuëng tanyoe, watée phon hana soe peureumeun. Ya, dum ureuëng bak tanyoe lagak-lagak that beuet. Jameun uroe jih masa duek dakwah-dakwah keunoe Gani Harun kan. Gani Harun nyan, Doktorandus Jafaruddin nyang jeuet keu jamaah nyan. Nyoe teugeubeuet dua lagée Muammar keudeh. Tapi peue na, hana sapeue pih ureuëng nyan. Alèh nyan Teungku Yusuf beuah ureuëng nyang beuet-beuet. Teungku nan lôn deungoe tanyoe bak Teungku nyoe ka Teungku Budiman Sari ka meuninggai keulom. Na Teungku Ilyas Caleue lom. Nyang putéh beuet-beuet nyan mandum lôn turi awak. Tapi ndak eu awak nyan na tejak, tejak lôn kalon kan. Telong dakwah, ilong ngon moto awak nyan, ngon Honda pepeh likot. Lih ya, lih beuet yak woe ju awak nyan yoi bulut. Nyan dum penghargaan ureuëng beuet. Nyang keujeuet ukeue tapeugah nyan, lomba tahfiz Quran. Ha, bila peureulée kamoe-kamoe tuha ru, hafai Quran. Ha, nyang jeuet sijus sijuta tapeugah. Sijuta peue keu péng sijuta? Meunyoe jeuet 30 juz, 30 juta saboh tiket jak umrah sagai. I kamoe-kamoe tuha eunteuk meunyoe meusijus han jeuet, bi jujuh juruk meudah. Bék tanggong that tawoe. Jok jus pukat saboh. Meunan. Jus wortel bék kreueh that, salah woe lom tu. Ya, bék sampai jampu ngon boh manok weng lom, puta-puta bak thon na moe. Ya, meunan peugöt lomba tahfiz Quran. Peue lom tapeugöt lomba? Ya, le nyang meunyoe bak lôn tanyong le tapeugöt cara lomba. Tapeugöt lomba Samadiyah. Ureuëng inong ikut lomba Samadiyah. Hai Samadiyah peue lomba Teungku? Ta-eu eunteuk soe nyang leubeh seureuntak, soe nyang leubeh roh makhraj baca. Ya, peunteng. Alèh nyan peue lomba lom? Ya, tapeugöt lomba lom, lomba Dalail Khairat. Nyoe takalangka bak nyoe. Dalail, peudeb dalail. Nyang jameun nek-nek tanyoe Abu Syik tanyoe jameun, tagalak dalail. Nyang teugét teumeulasaih padahai uroe hék that jameun, geuwoe nyang meu-u. Jameun meu-u uroe nyoe moto meu-u tadang bak ateueng tumpang keuieng sagai. Nyang meu-u moto, jameun pane ka ngon leumo trut, wi, trut, wi, trut, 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 wi, trut, wi, trut. Atret hana jih. Leumo, poh leumo, that jra lam uroe tarek, meuhah-meuhah. Takeumeukoh jameun ngon glem, ngon sadeueb, keumeukoh bru, bru. Lam uroe tarek, uroe nyoe ka tinggai tadang bak rangkang sagai. Pat sikrek teuk beuh, tanyoe. Jameun lam uroe tarek, ureuëng seumula cukôp jra, uroe nyoe alah ureuëng seumula teutinggai dipeue teuk nyang galom maju. Ka nyoe mi kan? Ilôn pane maju teuma seumula gadoh na atret. Nyang keu nyan hai tem maju ureuëng seumula gadoh gatret, gatret, gatret. Pane maju? Atret tapi-tapi. Hana pakai kaca pion timang gatret. Abu Chik geutanyoe jameun hék geudiblang luar biasa, malam sapat u meulasah. I meulasah, dalaé malam. Nyang peusabe-sabe tuha. Na ba kuah tuhée lom. Keupeue geuboh nan kuah tuhée? Tuhée tuha. Kuah nyang geutagun lé ureuëng tuha. Ci utagun bak aneuk gadih lawét nyoe, jeuet ih. Pane kuah leumak itagun. Nyang meuh kuah tuhée cit ka meusaneuk geuboh pisang-pisang leumpui dalam. Nyan Banda Aceh sampoe uroe nyoe teungku, sai lheueh khanduri tajak bak rumoh, biar gaya pajoh khanduri teutap na kuah tuhée. Nyoe sampoe uroe nyoe nyoe. Di Banda Aceh, watée nyoe ka langka nyan. Jameun nyan, dalaé. Dia ka teungoh malam ka trok bak kasidah Burdah. Tarék sidroe. Alhamdulillahi mun. Nyan lagu jameun. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Nyang ban na ureuëng tuha bak sagoe kidam. Pum, bak sagoe bintéh rupa. Khém meuriyeuk watée nyan. Abéh khém dudoe ka pajoh kuah tu. Jameun han neupatéh nyang peureté Abu Chik nyoe, jameun han neupatéh ci neuwoe neutanyong bak Abu Chik nyoe nyang ka meuninggai. Abu Chik lawét nyoe peue Abu Chik, Abu Chik rakitan dum. Meugeutu'oh tali ata nyan. Nyoe kan? Ya, neu jameun nyang tuha-tuha cit nyoe bak Abu Chik nyang tuha-tuha nyoe. Jameun nyan, peugöt dalaé kan? Peugöt lomba lom. Aneuk-aneuk miet tapeugöt lomba ukeue, ho ketua pemuda, nyan bèk tuwoe tuléh dalam lomba. Aneuk miet lomba, lomba hafai surat Waqiah. Lomba hafai Ar-Rahman. Lomba hafai surat Al-Muluk. Ya, nyang aneuk-aneuk nyang tuha-tuha lomba hafai ayat-ayat pendek, udah puji. Ayat-ayat pendek. Doa-doa meunoe junub mantong. Na nyang ka tuwoe dum, geuta trép ka tuwoe. Na nyang teugeumeunoe ka sayang tu. Geudong bak mon. Ageumat tima. Ié lam tima. Batée keuneuk meunoe. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. Alah ya Allah, ka trép ka hantom kheun-kheun lé. Pane na buet ka meukarat-karat nyang keu gét. Allahumma laka sumtu. Peubuet ka doa buka puasa kan? Ah, tak peugah kan? Ya, itanyoe uroe nyoe ka aneuk miet tapeuhafai, droe tan jeuet lé. Ya, cit tanyong lah bak ureueng Abu Chik ka doa tamong WC, peue tadoa. Doa tamong WC, cit neukheun teuka Abu Chik beuraya. Nyan doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Maka doa pajoh bu na rencana pajoh ék kan. Ka aneuk miet tagai tapeurunoe droe teuh hantom tapeubuet lé. Alhamdulillahilladzi azhaba minal adza wa afani, teubiet bak WC. Hana keu lé nyan. Ya, meunan. Doa keuneuk makan, Allahumma barik lana fima razaqtana. Jadi nyang tadeungoe, bismika Allahumma ahya wa amut, doa éh. Pane pakai, soe pakai malam? Pajan taéh nyoe, lawét nyoe sampai beungoh hana éh TikTok bajaroe. Pane bismika Allahumma ahya wa amut bak TikTok. Rhot HP bak muka tu kan, teungeut tu. Lalu kalian peukateun tu. Nyan, kalian meunyoe meunan hadirin nyang habéh lomba-lomba, nyan tapeugét santunan aneuk ya. Lagée that nyoe santunan aneuk yatim. Bila peureulée ukeue nyoe tabalek bacut. Kon hanya santunan aneuk yatim, bila peureulée santunan ma aneuk yatim pih beuna. Ma aneuk yatim. Habéh tabaju bagi keu aneuk yatim, dan nyang bak aneuk yatim mak keu ho ya. Na mak mantong, na pat mak, ipat lam kawan. Hui mak keunoe. Ho mak si pulan jak keunoe kan. Jak jumah ma aneuk yatim, dong cit keuneuk bi bantuan. Tatanyong bak ma aneuk yatim, droeneuh geutanyong lé Pak Geuchik, meusti geutanyong lé Pak Geuchik, droeneuh peue ta kamoe bi. Usul lé ma aneuk yatim, hai Pak Geuchik peue neubi, malom kalian neubi mandum, Kamoe kon ka lheueh na nyan PKH pageusik, boh manok ka na, minyeuk nyang galom na ci peugah. Nyang galom na kon geulantoe ya. Apa keucil ka 8 thon ka, ayo kutile, apa keucil hana gantoe. Kheun Pak Geuchik, "Ho aneuk muda kah? Ho aneuk muda, soe jeuet bantu kak nyoe 15 thon?" Hai meunan lah kan, paléng kureueng adak kheun tapeugah meunan. Nyang peureulèe peugah, bèk hanya. Hai mi eu. Di Lhokseumawe, daerah Kuruku. Dua malam nyang ka u likot lôn tuan dakwah inan daerah nyan. Nan teupeue ibi bantuan keu aneuk yatim. Aneuk yatim 32 droe, 32 droe nyoe Pak Geuchik, nyang paléng leumbôi Pak Geuchik nyan mantong bak lôn. 32 droe aneuk yatim ibi lagèe that nyoe teungku, boh manok ibi makanan, péng 1 juta sidroe. 32 droe aneuk yatim, 32 juta. Nyang aneh, itamah kaméng saboh. 32 boh kaméng, kaméng dara geubi. Kaméng-kaméng yum 1 juta 800, 900 nyang meunan, nyang kaméng. Jok kaméng saboh-saboh. Geupeugah lé Pak Geuchik, "Hom ka tajok kaméng." Peue nyang ipeugah, ipeugah teungku, ipeulara, ipeulara, ipeubloe, ipeubloe. Oh, man, lôn peugah bak Pak Geuchik nyan geuthat treb ka lôn peugah-peugah nyan nyoe baru na ureueng peubuet. Kaméng saboh, péng 1 juta nyan, meunan. Seb ibi, masya Allah. Nyang keujeuet ukeue lagèe nyan peugah. Peue hak ék, peue kon hak ék deungon pidi. Rata ureueng bak kaya, ureueng kaya talakèe. Peue lom nyoe lagèe nyoe musém kok mungat, mangat lakèe. Caleg-caleg dum memang pugak tipèk gamba keunoe tai gula awak gamba-gamba keunoe. Kan? Benar. Akhé nyan dah peubuet hai daleh pih ka aneuk yatim na tiak pajoh lé geutanyoe. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyan, abéh nyan baru tapeugah dakwah nyoe na geuyue peue hana? Ayat Quran, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia, pakat manusia. Makna dakwah itu mengajak manusia kepada "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Beuna gata geupeugah lé Allah, "Wal takum minkum." Beuna gata nyoe ummatun, saboh umat, yad'una ilal khair, yang menyuruh manusia kepada kebaikan. Meunyoe meunan peugah dakwah lom. Meunyoe meunan peue nyang tapeulaku dalam buleuen Maulud, mandum na dalam Al-Quran, han meunentang ngon, na ragu neumeuntang keu Maulud? Hana, alhamdulillah, ka jeuet. Beudôh, oh. Nyang model han tem khauri Maulud jih, beurangkapeue leubeh bak nyan jeuet tapeugah. Teutab geuglang gaki lam tanoh han jeuet Maulud. Maulud han jeuet, pajoh jeuet kan. Meunyoe bak pajoh, insya Allah. Nyang bèk khauri, nyan mulai bid'ah, bid'ah. Nyan nyang na geuteupeue apai. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, pakon tapeugah khanduri Maulud, ci deungoe. Nyang malam nyoe biet-biet tapeugah. Allah Taala geupeugah donya nyoe cukup hina. Óh lheueh geupeugah donya hina Tuhan, asoe donya na nyang puta mulia asoe donya. Ci neukalon, na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na tutoe mulia, na buku mulia, na makhluk mulia. Donya hina, tapi asoe donya mulia. Puta nyang paleng mulia? Nyang peurtama Ka'bah. Nyoe teumpat nyang paleng, maka Ka'bah geuboh nan Baitullah. Puta Baitullah, rumoh Allah. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia, meuseujid. Maka Al-Masjidu Baitullah, masjid juga rumoh Allah. Alheuh nyan tah lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Ureueng po rumoh geupeubuet gét keu aneuk yatim. Meunyoe meunan rumoh aneuk yatim nyan pih jibeudôh cahya teungku sampoe teumbôs ban tujoh lapéh langét, sebagaimana Ka'bah ngon meuseujid. Nyang keujeuet yakin teuh, peue lom lagèe gampông nyoe cit na rumoh aneuk, tak nyoe baleue tabi, ya, santunan aneuk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Cuman hana mandum inong janda na aneuk yatim, bèk salah. Karena janda terbagi dua. Iji janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk geuubeuet lagèe bunoe. Nyan barô geuboh nan ya, yatim. Na janda saboh teuk kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka iplueng. Atawa gobnyan han geutueng lé lakoe, janda cit gobnyan. Ha, aneuk gobnyan kon aneuk ya, karena janda nyan termasuk dalam kategori janda bolong. Hai laén pun takheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim, nyan pih lagèe rumoh nyan. Toh lom, rumoh nyang na ureueng baca Quran lah rumoh nyan. Nyan pih teumpat paleng mulia. Nyang keujeuet Aceh nyoe jameun kan, jibeudôh cahya Aceh nyoe hu meujeureulah trok u langèt. Pakon? Karena di Aceh jameun rata ureueng beuet. Di meuseujid lheueh mugrib. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum. Ka ureueng Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Nyan rutin tiep-tiep uroe, sabe na Yasin. Malam na nyang pernah maté lampu, pluk maté lampu. Maté-maté keudeh, mabata ka jeuet apai. Nyan, jameun. Uroe nyoe na lom. Ulôn tanyoe laén na inong. Masa tabeuet-beuet jameun ureueng jih beuet aleh ba jak beuet-beuet Quran na Yasin. Deh dudoe ka hana lé, watèe dara ka tajak kuliah hana lé, pulang ka tameukawen. Nyang gura pajan baru teuingat keu Yasin lom, teuh meuninggai lakoe. Aneuk miet ka limong, meuninggai lakoe. Nyang keu geuduek sampéng lakoe, na ngon ginan. Meugeu-eu teuk lakoe, geumo, sira geumpék-pék. Ya Allah. Neu ka kupeugah bak droeneuh, bèk neupajoh boh panah, droeneuh na peunyakét lambung. Droeneuh sagai hana deungoe, tata lôn peugah. Droeneuh meunyoe inong laén peugah hana deungoe, ta lôn peugah hana deungoe. Hana neuniet na bacut pih ata lôn peugah. Aneuk kupeugah bèk neujak bak khauri, na boh panah, iboh hana patéh, padahai ka lheueh kutagun bubu ipat, hana pajoh neujak bak khauri. Nyoe lagèe-lagèe nyoe ci neu-eu, listrik soe bayeue teuma lam ukeue. Droeneuh uroe nyan ka kupeugah han kubi cok Honda nyan, han kubi cok Nmax, kuyue cok Honda Beat, neucok Nmax, neu-eu ka tôb kredit ka lôn lom. Aneuk miet bak sikula lôn bayeue. Lheueh nyan ci neu-eu lagèe nyoe, soe-soe lom teumike, pulsa HP teupaket hana. Droeneuh mangat deh lam kubu, mangat. Sang-sang lakoe geuh keu lam hotel geutamong. Geuseuôt deungon sampéng, "Hai, ôk, bèk eumpék-pék. Kan ka baca Yasin, Yasin." Meukaco di Yasin keunoe. Hai, kupike lôn lagèe-lagèe nyan. Padahai bang sôb ipat sakét kok treb, ka hana meulinggai, nyan langsong meulinggai. Ka geupeusalah keu bang sôb lom. Meukaco di Yasin, geucok di Yasin. Nyang keu nyan barô geu Yasin. Ci neubayang teuma, mulai jameun ureueng jih hantom geu lé Yasin. Yoh jak kuliah hantom Yasin, nyang keu barô teuingat keu Yasin. Geucok di Yasin. Geumat Yasin bak jaroe. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Antang ka adoe yah geuh Yasin. Cit dudoe geusambung, "Yasin." Dudoe meugeutôb deh. Geupike jih lagèe jameun. Padahai ka 18 thon hantom geu-eu lé. Dudoe meugeutôb, "Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Dudoe tinggai geupeubuet amin lah Yasin. Hana biasa. Lagèe ureueng dang imum, neupike mangat dang imum. Bak-bak galon kan? Uroe nyoe bak galon keunan musala ku lagak-lagak peue. I meurdu, bak musala, bak galon meurdu empat. Ubé meuseujid ibuka musala. Ubé meuseujid u Kuta Raya. Empat i keumangan kan? Waboh ibuka, blah radé ureueng inong, blah ranoe ureueng agam lom. Na nyang pakai AC-AC lom dalam. Na ureueng bak geujak aju suab geuseumayang, jak dong ju imum. Jak dong ju. Ilôn kan, ilôn sa kujak bak galon na kan kuda kupreh gob dong imum lé lôn. Sebab ilôn kujamak seumayang, peusapat-peusapat seumayang kan, kita musafir kan jeuet seumayang jamak kan. Ilôn likot dia kan. Kalau na nyang geudong imum pakai mik kan. Kena mik nyang peukab inoe kan. Ha, dia tu kan. Allahu Akbar. Habéh Fatihah, habéh kulhu kan, Allahu Akbar, baca Subhana Rabbiyal Azim. Di tadeungoe su bak mik, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi, Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Keutoe lé ureueng likot, amin. Peubuet ka keunan iplueng. Ya. Ya, ni, maka penting tapeugét lomba. Maka rumoh nyang na ureueng beuet Quran beucahaya trok u langét, ka rumoh na aneuk yatim. Meunyoe meunan cit neukalon, donya hina na teumpat na buleuen mulia geupeugah Tuhan lam donya nyoe. Puta dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen mulia geuboh nan buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam nyang mulia, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, ya, ni simalam, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen, sedangkan lam sithon cit 12 buleuen. Ya, dalam 3 minggu na uroe siuroe mulia, uroe Jumaat. Ubena buku geupeugah Tuhan, macam buku lam donya nyoe, meujuta buku. Na buku saboh nyang paleng mulia, itulah Al-Qur'an. Alheuh nyan ubena tutoe nyang jiteubiet lam babah geutanyoe, meujuta tutoe nyang jiteubiet. Na saboh tutoe nyang mulia, yaitu la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé daripada udeb geuteumeung kheun la ilaha illallah tamong syuruga. La ilaha illallah mudah bak takheun uroe-uroe, tapi teumaté payah meu. Hai, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Ho ka awak kah tuléh bak status. Nyan tuléh bak status. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Watée maté payah teungku bak takheun la ilaha illallah, meusangkot. Ngon peue meusangkot? Gara-gara bak pajoh ata hareuem. Gara-gara bak meuupat. Han jeuet kheun la ilaha illallah. Ureueng pajoh ata hareuem teungku ibadat meutheun. Lôn peugah saboh ceurita. Sidroe ureueng mi kan, sidroe aneuk muda. Na mak jih, jikheun bak mak jih, "Mak, nyoe pat lôn aneuk meutuwah. Neupeuidin keu lôn mak, lôn keumeue u glé keudeh mak." "Peubuet aneuk?" "Lôn keumeue jak mita guha-guha, lôn keumeue jak duek lam guha. Meunyoe basa tanyoe neubi lôn jak keudeh u laweueng keudeh mak. Lôn keumeue jak duek lam guha tujoh keudeh." "Keupeue aneuk ka tinggai lôn inoe gampông?" "Lôn keumeue ibadat mak, beukhusyuk lôn. Inoe gampông teupeungaroh that neukalon mak uroe nyoe, meunyoe basa tanyoe uroe nyoe, ngon TikTok, ngon Facebook, teupeungaroh ngon chip macam tu. Ilôn beumeukleh keudeh keuneuk tinggai lam gampông, nyoe kutinggai gampông bah kuwak duek lam guha." "Oh hom, hai aneuk, meunyoe meunan ka peugah." Beudôh ilakée idin bak mak, ibeudôh aneuk nyan ijak di lam guha aneuk muda nyan. 40 thon lam guha hai mi. 40 thon iseumayang hai tem khusyuk. Hai tem khusyuk-khusyuk ibadat. Watée seumayang hai tamong niet. Na tau na eu ureueng seumayang hai tamong niet? Kok sayang teuta eu, meunoe kana ureueng dong seumayang nyoe lakée meu'ah lôn praktek. Kana ureueng watée seumayang meunoe ladôm kana geuhayôn lé phon. Usalli. Usalli. Nyang usalli, usalli keu nyang ka lagée ureueng keuneuk grob bak waterboom keudeh. Usalli. Geuteukeubit tu. Allah. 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 Itanyoe ka akbar, ya kan? Ya kan? Rupanya aneuk muda nyan lagée nyan. Ka 40 thon iteng khusyuk. Ka éh pike meuiwoe tu. Iwoe jak tanyong bak mak, "Hai mak, lôn 40 thon ka kuibadat. Peue jeuet mak iteng khusyuk ku?" Geuteu'oh lé mak, "Alah, aneuk meutuwah ho, mane, hai tem tamong niet ku mak, hai ku meuratéb, hai tem kheun, hai tem la ilaha illallah." Adak meudeh teutakheun la ilaha illallah, bi kheun lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Ilôn na meunan teuh meuratéb. Bi kheun lé até teuh nyan, nyan barô khusyuk nyoe. La ilah nyan ata bak babah, ata bak até, "La ma'bud bihaq illallah." Hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan, nyang seubeuna-beuna seumbah melainkan Allah. Rupanya hai tem. Hai mak, pakon lé lôn hai tem khusyuk ku mak. Geuseuôt lé mak, hai aneuk meutuah bèk kapike keu kah, lôn saban ngon kah cit hai tem khusyuk. Oh, ka paloe. Ikheun lé aneuk, mak, peue ta na neubi makanan nyang hareuem keu lôn mak? Peue ta na pernah ayah geubi makanan nyang hareuem keu lôn sehingga lôn lagèe nyoe lam ibadat mak? Ku hai tem khusyuk ibadat. Meugeumong teuk mak, alah ya aneuk meutuah, bèk kapeugah nyan aneuk, hana kubi nyang hareuem keu kah aneuk meutuah. Buet ku aneuk meutuah, kujak u blang, kujak seumula, meunyoe basa tanyoe kuseumula lam blang gob, kutheun ujeuen aneuk meutuah, kutheun uroe. Watèe uroe seu-uem meugudum-gudum aneuk meutuah, bak rueng iteubiet asab aneuk, honda bak knalpot iteubiet, lôn bak rueng. Kutheun uroe aneuk, kubi bu kah, ata kumita lam blang aneuk meutuah. Kadang bapak kah aneuk meutuah saboh profesi ngon lôn. Lôn seumula, ayah keuh ceumacah i likot. Hana aneuk meutuah jak bi nyang hareuem keu kah. Ngon peue ta cit mak, cit mak ingat-ingat peue ta ka mak bi keu lôn. Meugeuingat lé mak. Nyoe batang teuh geutumpang ulèe, teungku ban geutumpang ulèe, ha, peuh tinggai keuh. Meunan ban geuingat, ka tinggai keuh. Pakon tinggai keuh? Karena gobnyan sigoe salah. Na salah sigoe lam udeb. Bagah tinggai keuh. Itanyoe meunyoe tawoe rumoh cap tatumpang ulèe, meugroe-groe teungoh, han tinggai ingat. Pane tinggai cit salah mandum, peue taingat man. Itanyoe mandum salah, peue taingat, ka keumangat taéh ju keudeh. Igobnyan ban geuingat, alah hai aneuk geupéh pha, oh man hai aneuk meutuah. Pakon mak? Lôn aneuk tukang magun lam gampông nyoe. Ithèe lôn magun aneuk. Pat nyang na ureueng meukawen, ureueng meukeureuja, cit lôn jiundang hai aneuk meutuah, lôn yue jak magun mangat that, ithèe lôn magun aneuk meutuah. Cuma nyang na teuingat ku bak saboh uroe, pat rumoh bak ujong gampông jih. Rumoh ureueng kaya jih. Geupeukawen aneuk geuh, watèe nyan geuundang lôn geuyue magun. Watèe lôn magun aneuk meutuah, teungoh kucawoe kuah. Nya, keunan geumat nyang goe, nyang panyang goe, nyang trok cawoe kuah. Inoe pidie peue ta kheun. Aweuek tabang hai gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Rupanya hai mi meutuah, nyan keuh bak kucawoe-cawoe kuah aneuk meutuah. Teungoh kucawoe kuah, rupanya kurasa, bak kurasa nyan, prup geurasa. Bak kurasa nyan ka teungeut, plueng teungeut. Hana kulakèe idin bak po rumoh. Ilôn ipupah. Bak rasa ujong kuah nyan, bak kuah bak ujong aweuek nyan. Hana kulakèe idin. Nyang keu nyan sang dalam udeb ku sigoe nyang na aneuk. Meunyoe meunan mak beudôh nak lakèe idin mak ata gob. Gèt aneuk meutuah, geubeudôh mak meukeujak deuh. Jauh, jauh rumoh. Hana rebiti, watèe nyang gohlom na rebiti. Meutangen dan tepak aja. Jauh. Droeneuh meunyoe neupreh, neupreh, neupreh na awak. Teungoh geujak. Ma ureueng inong jameun pane tajam-tajam that geujak. Peue ureueng inong lawét nyoe lomba lari talok tanyoe agam. Ureueng inong jameun hai mi lueng nyan 50 senti, han jeuet grob. Meusti tagrob lueng nyan. Geu-eu lé ayah teuh, meubuleuen malèe ayah teuh ngon gob. Peulom seumpai eu lé gob, hana geutuho bak muka. Nyan lueng 50 senti. Jameun uroe nyoe irigasi grob. Tinggai kamoe agam likot. Tetrok deh, payah tadi nyang bak jih rana kajak kèe kugrob jih peugah. Di kamoe agam dan tetet tutu lam jih hana nyang bueng jih. Irigasi leupah grob. Nyoe teungoh geujak. Jauh rumoh geuh. Uroe ko tu'uem deungon geujak. Deungon hom nyoe. Kamoe tuji lom teuma piôh hék siat. Trok bak rumoh nyan geujak tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Geuseuôt lé ureueng po rumoh. Waalaikumsalam. Buka pintoe. Peue na pakat cupo? Meunoe teungku. Kiban? Na teuingat lé keu lôn? Hana teuingat lôn, soe droeneuh? Lôn. Nyang keu soe? Lôn. Nyang keu lôn nyan soe? Lôn nyang magun kana bak droeneuh jameun uroe jih teuh neupeukawen aneuk neuh padum ploh thon nyang ka u likot. Ka lôn tukang magun. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, lakèe meu'ah, hana lôn peukawen aneuk miet lé. Hai kon meunan. Hak peue kon ka meunan aneuk miet ka meukawen mandum droe-droe lôn hai bi meukawen lé mak aneuk miet, dan meusangkira jih lôn sambông lom. Neudeungoe lé, kiban? Watée nyan lôn magun, watée lôn cawoe kuah. Bak lôn cawoe kuah droeneuh lôn rasa. Teuuet lôn, ata bak ujong aweuek nyan teuuet lôn, hana lôn lakée idin watée nyan bak droeneuh. Aneuk lôn 40 thon ka jiibadat, han item khusyuk, lôn até lôn han item cit dub-dub até lôn, lôn ibadat lôn, lôn han item khusyuk. Sang peungaroh ngon makanan droeneuh hana lôn lakée idin. Nyoe lôn gisa bak droeneuh lôn jak lakée idin, neupeudin keudeh nyan kuah nyang lôn rasa bak ujong aweuek. Geukhem ureueng po rumoh payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Geutanyong lé ureueng inong nyan keupeue neukhem. Alah hai cupak, oh. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakée idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin. Nyak woe lé keudeh. Ka neupeudin, ka kupeudin. Bak ureueng cok aweuek neupeugah neupuwoe keulai. Ilôn watée kupeukawen aneuk nyan aweuek kupeuet boh hana kutuho. Beulangong beusoe saboh hana iwoe. Siculungkée siblah lé soe cok. Nyak woe keudeh nyang meunyoe nyan neupeugah. Geubeudôh geuh awai tu. Ha, ni, igat nyang kuah geurang. Paki tanyoe lé, tanyoe ci neu-eu peukateung tanyoe, leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong teuh tajak bak khauri gob. Kaboh kuah bék, oh. Aneuk sini kayue. Ti kaméng kaboh nyan. Asoe bék kaboh, bék kaboh gapah. Ayah sakét. Ka 3 minggu han ék bu. Likot dideh, po rumoh geuteupeue that. Kaboh jiboh iték paséh lapan boh. Nyan mi kaboh. Keurupuk mulieng hana payah na bak droe aku. Nyan si manok potong nyan kaboh meulapan krek. Bu dua boh rantang. Nyan watée woe keurak keu, lingkeue pageue woe. Na, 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 lah kawan nyoe, na, na. Ya. Ya kan? Ha, bék kutunyok, bék kutunyok malée ni. Kutusoe lôn, kutusoe. Silak rok-rok lom. Rak pageue gok, rak kawat, meucut-cut. Meusangkot rok lom. Ya kan? Ah, tagop, na lakée idin. Beugöt nyan. Hai Teungku, saudara ku, dak bu saudara pi peugah. Kupuwoe bu dua aneuk. Nyan peuleumah bak keuh nyan, hai kupuwoe. Ah, apa cut ku sakét, Abu Cik geupulen. Atau Pak Haji ju tiyueb boh, nyan meunan. Nyan kan. Rak likot aju keudeh. Itanyong deungon ho neujak nyan. Wak puwoe nyoe lé enteuk kugisa lom. Lah, rencana gisa lom ya, cok cakop. Oman, ya Allah, meuteue, meuteue that. Ukuran, ya, dia usaha ju bak rumoh gob. Tapi nyoe kon hinoe lôn peubeurah jauh, di jauh, jauh. Ha, idéh langét, idéh langét. Rupanya lheueh geuwoe ureueng inong nyan geukheun bak aneuk. Hai aneuk, ka ipeuidin aneuk. Ka ipeuidin mak, ka geubeudôh lakée, geubeudôh lakée idin mak. Mak geujak lom aneuk nyan, jak duek tu lam guha. Bunoe 40 thon ka, 40 thon ka geuwoe jih nukua hiteng khusyuk. Geubeudôh lom peuet uroe geujak keudeh, meuhi ibadat, leuzat, nikmat ibadat. Barô peuet uroe geuwoe lom geujak peugah bak mak, "Mak eu, rupanya nyoe nyang barô mangat ibadat." Nyan, itanyoe uroe nyoe han item nikmat ibadat. Leuzat ibadat nyan payah bak tateumeung. Ibadat ramé ureueng bak leuzat ibadat payah. Ureueng tinggai bak dayah ramé bak leuzat tinggai lam dayah payah. Ureueng meunyoe ka iteumeung mangat duek lam dayah, beumaté ku payah iwoe gampông. Ci neu-eu aneuk-aneuk neuh. Nya kan? Na nyang 30 thon bak dayah nyan iwoe. Na aneuk keumuen lôn saboh meukawen keunoe gampông nyoe, Engku Amat. Engku Amat cot trueng, icot trueng, geutat treb jak beuet icot trueng. Nyoe keunoe gampông nyoe meukawen, pat leh keunoe, keunoe. Na kuak cok nyan teungoh malam uroe jih. Nyang tinggai di Krueng Mané uroe nyoe, nyang pat Krueng Mané ubé raya ka geupeugöt dayah. Geutat treb ka bak dayah nyan, nyan kok malém ureueng nyan. Uroe jih watée geujak beuet awai, lôn jok kitab-kitab keu gobnyan. Lôn jok kitab keu gobnyan, hana kitab keu gobnyan ureueng gasien geuh. Geupeugah lé ayah geuh bak lôn, "Teungku, nyoe, si Muhammad lôn, hana kitab." Lôn peugah lé cok kitab bak lôn, lôn jok kitab-kitab. Lôn jok kitab keu gobnyan, gobnyan ka malém geuh, lôn tukang jok, ikai mantong geuh gesa jok. Nya, gobnyan ka na dayah-dayah geuh. Nyan, neukalon, nyoe keunoe gampông nyoe meukawen. Soe po aneuk bunoe ubak ka almarhum, ya? Ya, inoe. Ya, ureueng Tualang Cut, ya, ureueng gampông lôn. Ha, ilôn nyang malée-malée ureueng gampông lôn ju. Saudara lôn ya, sini tayang bagai saudara lôn ya. Bukai lé, meunyoe meunan nyang lôn peugah teuntèe meureumpok nikmat. Nyang keujeuet ureueng meunyoe ka meureumpok nikmat ibadat, han geuminah bak ibadat. Ban geuduek meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Maken teungoh malam, maken mangat ju-ju, "La ilaha illallah, la." Nyan ka meureumpok nikmat ibadat. Aci tré tiek tanyoe, eh? Cok boh-boh musabah laju peulon lampu nyan, cit hana tré meunyoe tapeulon lampu. La ilaha illallah. Hana leubeh tujoh geuh. Lé nyan jeuet theun tima ju teubiet ie. Ie unoe tadi ju theun. Igob payah ié cukai, yak cok unoe itu yo peunena keuinan bak bom sabah nyan gru, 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 gru. Astagfirullahalazim. Bukai lé. Nyan, neukalon, meunyoe meunan baru peugah, oh, rupanya penyebab han item khusyuk ibadat makanan ha, dan han geutueng doa Tuhan. Tuhan geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulèe, ya Allah." "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada, ya, geuyue pusoh pruet ilèe daripada benda hareuem. Bèk sampai pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, leubeh meuseulamat iman. Pruet ubé raya. Aneuk-aneuk lôn beusaleh, beusalehah. Meujak umrah lom lhèe goe teuk. Al-Fatihah." Deh malaikat, nyata lam pruet buta abang. Nyoe lam pruet nyoe, péng meuseujid. Péng aneuk yatim. Péng fakir miskin. Péng inong balèe. Usoe malaikat kuprom meujungkak aki u langèt. Pruet ubé raya ata hareuem di dalam. Na ureueng kheun, "Oh, teungku bèk meunan lah, teungku-teungku. Adak teungku-teungku ka raya cit pruet." Oh, beda lah. Beda, kamoe teungku-teungku nyang jih raya pruet ngon péng korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai kan tabela teungku jih bacut kan. Oh, pruet ubé raya, kiban raya pruet tiep-tiep malam khauri. Kan? Ukuran inoe boh iték masen ka meususon inoe siblah rawi. Blah ranoe si iték, si manok, ya kan? Nyan kan meukamoe awak thon lagèe nyan. Bukan, peubuet ka keunan. Hai meukeusud jih tiep-tiep malam khauri. Kai lé. Hana peue, ya? Nyan nyang ba thon nyoe abang lôn. Hai peue abang, jih abang i keulung. Lôn adoe lôn kan. Ipeusilok tinggai. Kai lé. Neudeungoe keunoe, bèk keudeh neu-eu malèe gata nyan. Maka penyebab han geutueng doa lé Allah, nyang leubeh yo tilom watèe maté teusuet lidah. Watèe maté teusuet lidah, kreueh lidah geupeugah Tuhan. Gara-gara pajoh ata ha, nyan keuh kalimah la ilaha illallah nyan jeuet takheun. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geusoe Teungku Imum, "Peue ok ma keu ok?" La ilaha illallah. Itu yang datang, datang. Oh. Soe Teungku Imum, ok, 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 ok. Jadeh maté meuhan. Lôn hana gok pakai, oh. Rupanya hanjeuet kheun la ilaha illallah ngon wab pajoh ata hareuem, ngon wab meu-upat. Meugaga meu-upat. Uroe nyoe ureueng meu-upat kan? Ha, nyang maka lam Yasin meunoe meutuléh, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Peue ta aidihim? Nyan peugah haba jaroe. Akan troh saboh watèe geugunci babah Tuhan. "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. Nyang jaroe peugah haba di akhirat, tengok. "Wa tasyhadu arjuluhum," iék saksi gaki, "bima kanu yaksibun," peue nyang teupeugöt. Rupanya nyoe tuboh geutanyoe singoh di akhirat iék saksi mandum. Mandum jeuet peugah haba, punyueng-punyueng jipeugah haba di akhirat. Walaupun hana meutuléh inan, tapi nyoe keu contoh mantong geupeugah lam Quran. Meunyoe meunan jaroe nyoe jipeugah haba, i donya jipeugah haba jaroe. Na tom neueu haba jaroe peugah haba i donya. Itu muléh lé jaroe baca lé gob, kon tuléh, bukan peugah. Beudôh uroe nyoe tuléh bak HP, peuék bak HP, pajoh aju breuh raseukin. Nyan neutuléh breuh raseukin keu soe? Keu geuchik, neupeuék bak Facebook, neupeuék bak TikTok, trek, neupeuék. Ibaca lé ureuëng, na angon 5000 droe, 5000 droe ieu ata droeneuh, droeneuh teungoh neumupat bak 5000 droe ureuëng nyan. Nyan singoh di akhirat tanggong jaweueb. Maka woe malam nyoe nyang bak HP nyan ceue sampôh mandum, sampôh nyang kheun keu gob. Meukeupeu keu droeneuh meukeulong, peue meugeukeuchik keulong meuhapui kheun bak HP. Nyoe, ci neueu bak HP, ipeuék bak YouTube, malam nyoe sana ipeuék bak YouTube. Nyang ukeue ikomen lé ureuëng, "Peue dengku? Gadoh peugah lawak. Gadoh peugah engkan-engkan, engkan peugah nyang nyoe-nyoe cit ka ék kah ka peugah keunoe deungoe." Ituléh keu lôn, "Teungku nyan péng lam ulée geuh." Ilôn péng lam ulée, kah umpang péng lam ulée hana teuingat keuh. Nyan kan. Nyoe macam ikheun lé ureuëng. Nyang ureuëng peuék-peuék bak HP nyoe, nyan ci ikoh ju bak lucu nyan, cit pat kah Mariana keu ék nan lagak. Meujiteuna teuh keu meusalom lé gob. Di awak peugah HP nyan pun na seungab keudroe. Ka apeh HP-HP keudeh. Nah, kan nyang gét-gét ka peuék. Ha, mana? Maka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ilôn ka tuléh keu lôn barang kapeue jeuet ka tuléh. Hana ku ilôn dah hantom kubaca nyan. Ka hék mantong keu nyang na dosa keu mantong. Lagée ureuëng tuléh keu Abu Kuta Krueng, Abu Kuta Krueng bak TikTok ituléh. Abu Kuta Krueng na geumén TikTok. Kong pungo ureuëng tuléh. Ituléh keu Abu Pai Pasi, Abu Pai Pasi seumeubeuet keudroe. Ikheun keu Abu Mudi, mabui ikheun keu Abu Mudi. Pane Abu Mudi baca, Abu Mudi cit hana meugeue pih kan. Teuma watée ka tuléh meunan kah teungoh ka pakat prang ngon ureuëng laén, nyan inan bangai kah. Meusi ka tuléh keu lôn bak TikTok, ilôn hantom ku-eu ata nyang hana kuat baca nyan, ilôn lé-lé tiep malam kuat dakwah. Mangkong bangai kah, meunyoe ka neuk kheun keu lôn, keunoe ukeue ka jak. Troh bangai. Puta ka neuk kheun kah, pungo kheun ju inoe dong, kuyue jok mik lôn saboh inoe. Inoe ju kheun, ka eu na beungéh ilôn hana, ilôn kok gak até ku, han beungéh ku, teuma beuka teupeue han ka teumeung woe sagai. Ih, hambo keu lé awaknyan lipat. Awaknyan siap likot. Nyang keunan sangat. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak sot bunoe. Meunyoe meunan na soe lom bunoe tanyoe, na kalam nyang paleng mulia. Na makhluk nyang paleng mulia lam donya. Ya, di antara makhluk nyang geupeugah lé Allah, na makhluk paleng soe? Nabi Muhammad. Ya, Dubna mulia Nabi Muhammad. Watée ka geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon Nabi. Na muphom? Hana, meunoe ngat magang muphom. Quran na mulia? Mulia. Kulét leumo na mulia? Pane mulia kulét leumo droeneuh? Hana meuneudeungoe pih gob peugah. Kulét leumo hana mulia, Quran mulia, tapi cicok kulét leumo neurah beugleh. Neurah beugleh, neuadée beuthon, neucop keu lapék Quran. Man jeuet teungku, até nama hana meunajih pakon jeuet. Meukulét unta pih na ureuëng peugét keu lapék Quran. Ah, lheueh neurah neupeusuci ka gleh bék na najih, neucop keu lapék Quran. Meunyoe poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet teungku, ban ibeuet lé ureuëng kan ka icok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Icom Quran. Watée icom Quran, ka meucom kulét neu pakon icom kulét leumo. Kai meungon ngon kuru, nyan, cicok kulét leumo, rah beugleh, adée beutho ikat keu tambô that bak meulasah. Poh 4 malam, siteungoh 4 ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda jak seutôt kayée teungku bai teumeung kayée kan, icok siteungoh 4. Ipéh tambô geureubang-geureubong. Sangkira jeuet ipeugah haba tambô, itanyong lé kulét leumo, "Hai bang, keupeue poh-poh 4 neupoh kée?" Geuseuôt lé ureuëng poh nyan, "Ka meungon lôn ngon tambô ma keuh. Aci ka meungon ngon Quran, kon kucom keuh. Sawoe hai bangai hai." Ha, rupanya meunyoe tameungon ngon tambô, poh 4 keunong poh, tameungon ngon Quran, poh 4 icom lé. Ha, maka bak meungon nyoe payah piléh-piléh ngon. Hanjeuet mandum meungon. Maka ikheun lé awaknyan, "Aduh, Teungku, Ustaz, itu berkawan itu kan tidak perlu pandang-pandang bulu." Oh, betul, Dek, tapi jangan yang banyak-banyak bulunya berkawan. Bék ngon kong ngon mawah ikah ka meungon. Iji cara piléh ngon. Aci malam nyoe habéh dakwah tateubiet tajak u Burnun, ci neueu bak terminal nyoe ta lôn peugah. Ha, neueu teidong moto, moto teidong tronton ngon tronton idong. Nyo kan? Meunyoe moto bus, sabe-sabe moto bus idong. Hiace, sabe-sabe Hiace idong. Ambulan, sabe-sabe ambulan, hai meukleh jih hai nyak dong. Ureueng meukat eungkot teumpat di keudè teumang Tanjong. Tek geupeuduek surée, sabe-sabe surée. Na geujampu surée ngon biléh? Hana biléh ngon biléh. Meunyoe paak ngon paak, muloh ngon muloh. Pane na jak jampu ju inan sabe-sabe inan ju meusapak ngon surée. Pane nyoe? Meunyoe meunan teuh tameungon, ta-eu-eu ngon. Maka ci neukalon teuk meunyoe tameungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah piep, hana payah meukat dari tanyoe. Meunyoe nyan ngon teuh. Teuh geutamong Kapolsek, ka meusigoe plueng ngon agen sabu-sabu. Itanyoe meukat dan piep ha, tapi tamong Kapolsek, tu mitimbak watèe meusigoe ngon agen sabu-sabu plueng. Meunyoe meunan meunyoe tameungon, meunurot ngon. Maka na ngon teungku nyang teuh tameungon jeuet meungon di keudè kupi seukeudar bayeue-bayeue ié. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Soe ngon nyang jeuet taba u rumoh? Gurèe, teungku, tabeudôh taba u rumoh, trok rumoh tabri khanduri, takheun bak teungku, "Teungku, nyan ka lheueh teungku pajoh khanduri ka, teungku deungoe sigoe Fatihah lôn." Ilôn Fatihah pusaka, gurèe. Ata bak nèk kujameun nyoe Fatihah. Aléh na beutôi, aléh hana beutôi. Teungku deungoe sigoe Fatihah lôn. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, ma that trép ka meuramah ni. Ya, alham droeneuh, alham neukheun. Ya, nyan jeuet bu, nyan ngon jeuet ba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bayeue kupi sagai. Bèk ba u rumoh. Itanyoe peurumoh teuh cukôp tari, teungku putéh gleh peurumoh teuh. Itanyoe hana lagak, aléh kiban pih sinong nyang meuramah. Roh item ngon geutanyoe. Inong teuh cukôp lagak, tanyoe hana lagak, meureumpok teuk ngon, ngon cukôp ganteng. Di ngon raya panyang putéh nyan bèk ba u rumoh. Nyan bayeue kupi sagai bak keudè ka abéh urusan, bèk ba u rumoh. Iti ai ka ba u rumoh. Ilakèe lumboi WA peurumoh teuh. Itanyoe tajak u laôt, idéh talaboh pukat, di ngon i rumoh tanyoe ilaboh. Anco pukat ni. Ya, meunan. Maka na ngon nyang seukeudar tameungon. Nyang keujeuet eu ngon. Aci neueu contoh. Inoe na tom neueu droeneuh ureueng nyang watèe iteugom jaroe, watèe mumat jaroe, icôm jaroe, ibalek-balek lé gob. Ibalek-balek trok meulhèe goe, ibalek-balek. Na tom neueu ureueng lagèe nyan? Na kan? Soe? Abu Langkawi. Abu Langkawi watèe geujak Syam, iteumeung jaroe lé ureueng ka meunan icôm. Abu Paya Pasi, imam daerah kamoe. Abu Kuta Krueng. Abu Mudi. Na hawa beulagèe nyan icôm jaroe lé gob? Hawa nyoe. Meunyoe hawa keubi balek-balek jaroe lé gob lagèe nyan, hana payah beuet tadi. Icôm lagèe nyan lé gob. Mam nyoe hana tabeuet, icôm keu pakah icôm. Tameungon ngon ureueng nyan. Teuh na geujak Abu Langkawi Syam, tajak aju sampéng nyan, nyan jaroe tanyoe lam geutik Abu taculok. Mam meunyoe jaroe tanyoe lam geutik Abu, jaroe Abu ka lam geutik tanyoe. Tajak aju nyan meunan. Beumeugandeng ngon Abu. Di Abu kan ka iteugom jaroe aju ayah caleue nyang ka lheueh lôn eu lôn jak watèe geupeukawen aneuk uroe nyan lhèe 12 ribèe droe jamé. Lôn kalon, lôn nyang na meurumpok, lôn tamong u dalam meurumpok ngon ayah caleue. Lôn kalon tu ureueng laén nyang keumunan ku. Iteugom ju jaroe Syam, icôm ju ibalek-balek. I jaroe Abu. Itu man jaroe dia cit lam geutik nyan, dah tajok aju. Man 10 droe ureueng mumat jaroe, ngon lhèe droe keu na nyang silap lam kawan. Di teugom jaroe Abu, tajok jaroe tanyoe Syam, iteugom. Ibalek cit, kan? Itanyoe teuingat lam até takheun ka eu, lheueh nyan cirét keuhan tu. Ya, meunan. Meunyoe meunan meunurot ngon idroeneuh lagèe nyan, maka cit teuk ikah adik-adik hai, ikah nyang na TikTok, nyang na Facebook, ka meungon ngon ureueng nyang jeuet meungon, ka eu. Ya, maka lôn kalon di ada bak Facebook, bak TikTok meunan cara meungon. I teungku kan, tapi-tapi teungku binan. Tanyong kitab nyoe kiban huköm pulan, meuploh-ploh di kitab, lalu takalon ta eu. Nyang model teumeunak, nyang tapi-tapi teumeunak meungon. Uma na ureueng inong kan, ureueng tanyoe pih dia bèk lôn peugah gampông, malèe gampông gob enteuk kan. Ha, enteuk ka salah lôn lom kai peugah hana jaga etika. Lôn kalon jiteumeunak, masya Allah. Abéh hana tatupat-tupat deungoe ngon. Baroekon binéh laôt tajak tadeungoe, tapi kipat tantang parah that awak binéh laôt teumeunak. Hana parah, peureuh that kalkalah jiteumeunak. Meuklok lé, uma ya Allah, la reukueng lé. Uma nyang sapat tapi-tapi inong teumeunak. Uma ya Allah, hana kateupeue nyang hana iteubiet, lam pinggang mai madum ikeu. Hana malée lé, mubacut tan malée, ya Allah Tuhanku. Masya Allah, nyan keujeuet Allah Taala meunan geupeugét. Ya, meunyoe tanyoe lagée nyan geukirém ngon lagée nyan, maka tamita ngon nyang gét. Ya, maka Nabi geutanyoe geupeumulia Nabi geutanyoe lé Allah. Entai geupeumulia Nabi geutanyoe, geupeumulia teuh uroe lahé na, lôn peugah bacut keu ceurita lahé Nabi jeuet. Lôn peugah lé keu ceurita ureuëng peumulia uroe lahé Nabi. Dalam kitab I'anatut Talibin, dalam kitab nyan na, sidroe aneuk miet muda hai mi meutuwah, aneuk muda gasien, gasien that-that aneuk muda nyan. Tapi asai tamong buleuen Maulud, kok seunang jih. Kok seunang keu buleuen Maulud. Asai ka itamong 1 Rabiul Awal, di aneuk muda nyan ka mulai manoe beugleh, sôk bajée-bajée gleh. Walaupun bajée hana barô, Teungku, jipeugleh bajée. Meunyoe ukée ka kuto, jipeugleh ukée. Meunyoe ôk panyang basa tanyoe jak koh ôk. Ahli nyan meunyoe na péng leubeh bacut, basa tanyoe meusti 10 ribée péng. Pakat ngon jak u keudée jép ié. Bayeue ié keu ngon, niet lam até peurayeuk uroe lahé na Nabi. Tieb-tieb thon lagée nyan. Bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan, manyét ka titiek, meusidroe tan soe jak. Teubak ureuëng gasien, boh pane soe jak. Keuna sigoe-goe bak daerah geutanyoe nyang lagée nyan. Watée meuninggai ureuëng kaya, manyét di Banda Aceh, papeuen bungong ka peunoh lam gampông. Turut berduka cita atas berpulangnya bapak pulen, padahai bapaknya meuguwoe gohlom. Ituléh berpulangnya, geuh nyan gohlom guwoe manyét mantong di Banda. Nyang lé watée meuninggai ureuëng kaya ka peunoh bapeuen bungong, meuninggai geutanyoe gasien ka 7 jeuem bapeuen keureunda na upat. Na nyang keu gakoh trieng ju keudeh mantong. Rupanya ka keu di aneuk muda nyan manyét ka titiek inan hana soe jak, ka sikhan uroe. Meudeuh teuk su i langét, i langét su. Geutak raya su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi. Wahai ahli nanggroe Basarah, ternyata kejadian lam nanggroe masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Ya ahlul Basarah, ihdaru, jak mandum. Meunyoe basa tanyoe, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su i langét. Ubena ureuëng geuteubiet meugeudang di bak jalan geu-eu teuk u langét. Puta geu-eu teuma su mantong hana deuh ureuëng. Meuyo geuteuk. Nyang keujeuet tanyoe watée deuh su mantong hana deuh, hana deuh ta-eu ka yo teuh. Geulanteue teuh musu na deuh. Na deuh geulanteue. Nyang keujeuet ureuëng yo geu keu geulanteue. Deuh teuh su geulanteue, tum geulanteue. Nyan kan geutanyoe teungku-teungku yo geu. I teungku watée geulanteue, tum, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. I teungku mangat geuh nyan, jeuet doa geuh. I tanyoe han jeuet doa? Nyang keujeuet i tanyoe watée geulanteue hana jeuet doa, tum, ka buleuen TV. TV ka buleuen, HP ka buleuen. Cok kulkas ka kasut, kasut cok kulkas, oh. Abéh buleuen manu meuduek dalam teupot. Ya, di teumpat hana deuh i langét. Rupanya di ureuëng gampông nyan bak geudeungoe su meunan meuyo geuteuk. Geubeudôh geuteubiet ramé-ramé, jiacok aneuk muda nyan geuteumanoe. Lheueh geuteumanoe, geuteumayang. Lheueh geupeugafan, lheueh peugafan geuteumayang, lheueh geuteumayang geuteumiyueb. Lheueh tanom nyan malam ngon ka abéh teungeut ureuëng ka jula. Meulumpo teuk ureuëng gampông, ban saboh gampông meulumpo. Ban saboh nanggroe nyan mandum meulumpo, saban ju lumpo. Saban lumpo. Lumbung, lumbung, tahu lumbung, dek? Lumpo bersambung. Mandum lumpo, saban lumpo. Geulumpo lé ureuëng deuh aneuk muda nyan dalam istana nyang cukup lagak. Istana jih meuh mandum. Makanan aneuk muda nyan cukup mangat. Bajée aneuk muda nyan cukup tari. Bée aneuk muda nyan cukup wangi. Ubena ureuëng jih teukhém-khém, geutanyong lé ureuëng lam lumpo, mandum saban tanyong, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Sira ikhém iseunyum aneuk muda nyan. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud na. Nya, ngon peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyong lé ureuëng, "Kaifa ta'zim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Na muphom bitajammali? Dengan mempercantikkan diri. Peue takheun nyoe bersolek. Peugleh-peugleh droe watée Maulud. Kusok bajée-bajée gleh mantong, kuseunang até ku kareuna buleuen Maulud. Maka cinta kepada Nabi. Maka karena cinta kepada Nabi, geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuru. Ya, dia cinta keu Nabi. Ka, meunyoe meunan nyan ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyoe taceurita teuk keu lahé Nabi beu. Habéh nyoe tawoe. Jeuet kan? Ha, peue han jeuet maka jula. Beu lôn peugah ceurita lahé Nabi, ci neueu ceurita lahé Nabi. Watée malam lahé Nabi, mi kan malam nyan seungue, seungab, teunang, meusaboh binatang hana meusu, dedek khueng hana meusu. Na tu'oh dedek khueng? Teutajak u Tangse keunan bak lam jalan geumpang, tutuliu, wu, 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 tutuliu, wu, lagée su ambulan. Hana meusu malam lahé Nabi seungab, teunang. Ai nyan teuh lahé Nabi, Nabi hana geumoe. Nabi hana moe. Aneuk tanyoe mandum imoe. Malah teuh lahé hana imoe, meunyoe bak dokto cit ipeumoe lom beuimoe. Nyo kan? Mandum moe. Ilôn nyang han kupike kan meunoe watée moe nyan, ureuëng Aceh teuh lahé, ua, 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 aneuk miet. Nyang gura kan teuh lahé awak Jawa pih lagée nyan, ua, ua, lahé awak Arab, ua, lahé awak Inggris, ua. Padahai bahasa teuka laén, pakon bak moe saban. Ndak meudeh laén bahasa ka laén teuh tamoe kan? Ndak meudeh awak Aceh meunoe, ua, ua, nyan awak Aceh, awak Jawa pi riko, oh congono, tak keplak sisen, pi riko, oh congono, tak keplak sisen. Teuh lahé awak Cina, fong si tang si ho. Teuh lahé awak Arab, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Teuh lahé awak Inggris baru, "I love you, I love you." Tapi ternyata bak moe saban ka. Iji bahasa donya nyang saban nyang keudua peue? Nyang peurtama moe, keudua khém. Awak Arab teutap ikhém lagée nyoe cit. Ha, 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 ha. Dak meudeh awak Arab kan, "Innakum in kuntum ta'lamun, in kuntum ta'lamun." Hana cit lagée nyoe cit. Ha, awak Inggris lagée nyan cit. Awak Inggris, padahai keu laén bahasa. Dak meudeh teuikhém kan, teuimoe saban kan. Oh, dak meudeh teuikhém kan, "I love you." Oh, no smoking, no smoking, no smoking. Hana, teutap saban. Itanyoe kan nyang habéh lôn pike lom, teuh lahé aneuk miet mandum mupakat moe, nyan hireuen lom. Aneuk miet imoe, nyang gura ma pih imoe. Ma jih keuneuk peulahé aneuk miet, ci neueu tanyoe inong teuh keuneuk peulahé aneuk miet, kheun tamoe. Lahé aneuk miet beungoh dia malam ka tamoe. Mugreb ka tamubuet tanyoe telepon. Aduh. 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 Nyan meunyoe na ureuëng jak geujak tanyong teungoh-ngoh lom. Musoh han lé, han lé, han lé, han ék kulé. Nyan teungoh sakét, teungoh sakét han lé. Ha, teuh lahé tanyong kiban lom, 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 lom. Mang geutôi lé ureuëng na ureuëng kheun lom, lom. Na. Pane ureuëng teungku, "Hai awak tanyoe inoe, awak kumbang, awak kumbang unoe." Jadi nyang peudum boh keu aneuk miet, "Ilong peuet teungku, agam ban peuet, hawa ku inong saboh teuk, ka hawa lom lôn." Ladôm nyang ka limong ka teungku, agam ban limong, hawa ku inong, ka hawa cit lom teungku. Nyang watée sakét, padahai lahé, watée lahé sakét that. Tapi dudoe ka lom, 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 lom. Itanyoe ureuëng inong akai teupaneuk. Tanyoe ureuëng inong paneuk akai, kon hana akai. Meunyoe hana akai, pungo, akai paneuk. Nyang keujeuet ci neueu ureuëng inong, akai paneuk ureuëng inong. Nyang jeuet keu dokto, jak sikula ramé ureuëng inong. Ata nyoe tabandeng ureuëng inong ramé ci neueu beuh. Nyoe bak dakwah malam nyoe soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ureuëng inong. Bak dayah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ureuëng inong. Ho-ho nyang tajak ramé ureuëng inong, bak pasaran, bak piasan, mandum ramé ureuëng inong. Nyang na ramé kamoe agam dan teupat lam peunjara. Ci jak lam peunjara, soe ramé ureuëng agam ngon ureuëng inong? Ramé ureuëng agam. Ilong le goe lakée peudato empat bak peunjara, bak peunjara tanyoe Sigli, hana watée sabe. Na lôn jak peudato sigoe sagai, lôn jak lam peunjara, ngui di daerah Idi. Watée ipeuleumah ureuëng lam peunjara, ya Allah, gara-gara hanjeuet lôn peudato, lôn ka u aku. Ipeugah lé sipir, keupala sipir, "Nyoe Teungku, asoe peunjara nyoe 48 droe ureuëng, Teungku, 48 asoe, tapi ureuëng di dalam 400 leubeh ka." Ukoran ka idang bak beusoe meunoe mai. Ya Allah, hana momo deungon tu. Kaji kai-kai ayo nukok weueh tu. Ka meusak-sak ukoran han jiéh lé lam peunjara. Nyan ban ka lam peunjara. Nyang keujeuet lôn kalon, ureuëng inong hana, Teungku. Ureuëng agam mandum-mandum pasukan kamoe mandum dalam. Pasukan inong balai dalam. Ya, ni. Ya, tapi cit neukalon bak sikula ramé ureuëng inong. Tapi nyang jeuet keu doktor nit ureuëng inong. Cit neupareksa uroe nyoe. Doktor ureuëng inong, bak doktor gigi ureuëng inong bagian thuet igoe gob. Bagian thuet aneuk miet ka agam. Adak meudeh kan droe-droe inong keunan nyang bagian sabe-sabe inong bék roh kamoe agam keunan. Tapi kan bagian operasi melahirkan ka ureuëng agam. Nit ureuëng inong. Bak dayah kok ramé ureuëng inong, ci eu padum droe ureuëng inong nyang jeuet keu pimpinan dayah. Hana. Nyoe cukôp jai ureuëng inong jak beuet, padum droe ureuëng inong jeuet pidato. Nyoe sang-sang teuh lôn peugah keu bangga that lôn jeuet pidato. Kon, hana ureuëng inong bak TV mama dedeh nyang na. Mama dedeh saboh, tinai sinong jeuet saboh, laén ka agam mandum. Di Aceh nyoe dit na jai ureuëng inong malém ku, tapi padum droe ureuëng inong nyang jeuet pidato. Kon Cut Fatimah Lampôh Saka jameun kan? Lampôh Saka, Cut Fatimah Lampôh Saka nyan, mayak-mayak lôn, ai lôn kuturi that. Ha, kudeungoe-deungoe gob peugah ureuëng chik tanyoe jameun. Cut Fatimah Lampôh Saka nyang na pidato, laén ureuëng agam. Nyang keujeuet tanyoe ureuëng inong akai paneuk. Meunyoe meudawa ngon ureuëng agam teutap taloe ureuëng inong. Nyang keujeuet cit neucontoh ngon ureuëng inong paneuk akai. Ureuëng inong hana panyang teumike beda ngon kamoe agam. Beudôh sidroe ureuëng agam, ku kamoe kan ureuëng nyan keunan sibuk sigoe-goe seupôt nyoe. Droeneuh ureuëng inong kan sibuk ngon pot putéh keunan. Ka lheueh mumang na tiga run nyang nyan. I kamoe agam ka mumang ngon batée cin ulée. Sibuk ngon batée cin. Na ureuëng agam, lheueh geupeugét batée cin. Geujak mita giok keudeh u Meulaboh. Rupanya ban geuwoe lheueh geuasah ka solar. Ka keuh geusok-sok solar. Aléh kiban mupake ngon peurumoh malam, geureugam boh sôk, meugeutumbok di peurumoh, puam geusôh bak muka geusôh. Watée geusôh ngon solar, iteubiet Pertamax. Man tanyoe ureuëng inong keunong poh keu lhée boh irama tamoe. Nyan irama phon ka ubit teuhah haba ju. Man pane ék taputi irama nyan teubi. Na meu-15 menit kan ka tatuka irama barô kan? Barô tatuka irama laén. Nyan irama sinso plah bau. Watée ka jula malam barô irama burông mo bak jrat. Nyang teungeut. Ya kan? Aci neueu akai ureuëng inong. Nyan lheueh keunong poh nyan, nyan meulhée uroe hana peue jak peugah haba Teungku. Ya, nyan walaupun teuk-teuk bak HP komen lé ureuëng inong, ikét sabe tingat, peue neupeugah nyan. Mandum bukti lagée nyan. Ha, rupanya kan, nyan lhée uroe hana peue jak peugah haba nyan. Lakoe lheueh poh éh meulasah. Atau bak galon éh. Nyan na meulhée uroe geuwoe lakoe, geukheun lakoe. Apa gak kupi dua neuk? Beutôi peurumoh. Poh gak ge poh bui. Gak keudroe. Meutingat poh gak. Nyan meulhée uroe tingat keupeue uroe. Tapi leubeh bak nyan Teungku, na meusigoe minggu leubeh. Geukheun lakoe, "Hai, jak tajak u Beurunun dak pajoh miseue yak." Jak cit. Nah, ureuëng inong kok jrai poh lakoe, tapi sabe geutem. Ya kan? Ah, kok hék kai poh-poh lakoe geuh. Tapi teubai paék pulang lam moto, paék ka sampéng lakoe. Atau bak pungo Honda ju. Boh beudak ju beuteubai bacut. Nyang bak biru wai tumbok nyan beuhina beugét teubai boh. Sok kacamata bari bacut. Tatrok keudeh meureumpok ngon, ditanyong lé ngon, "Pakon muka Nur? Mupok tameh." Tuh hana peugah tameh solar. Bagah tuwoe, melahirkan kon cukup sakét kan? Sakét that, tapi ureuëng na nyang 16 boh aneuk miet. 12 boh aneuk miet. Pakon geutem nyoe? Padahai sakét luar biasa sakét. Hai miet, sineuk lôn peugah, nyoe tan lôn peugah bukon. Itanyoe uroe nyoe teuh lahé aneuk miet bak Polindes, blah lahé bak Polindes. Icok aneuk tanyoe itimang mi kan? Lé bidan itimang kan? Boh keupeue itimang, na rencana ipeubloe meukilo aneuk tanyoe? Nyang peureulée peugah meunoe, sineuk. Aneuk miet teuh lahé na nyang 3 kilo? Na. Peuet? Limong? Thang éh limong, kan? Limong ju, takheun limong. 5 kilo. Ka raya 5 kilo. Ho ureueng agam. Aci ni seumiké, 5 kilo geupeulahé. Ureueng inong geupeulahé aneuk tanyoe 5 kilo. Tanyoe geupeulahé lé ma tanyoe jameun 5 kilo. 5 kilo geupeulahé lé ma teuh. Keunoe kalon ureueng inong, ureueng agam. Ureueng inong bèk kalon, keudeh kalon. Unoe peugah haba ngon lakoe nanti. Nyoe nyang kurang toh beukeue mandum na ureueng agam. Hai, keunoe, nyoe kaca aqua nyoe na 1 kilo geuh nyoe. Nyoe na ie dalam na 1 kilo. 0,5 kilo. Boh pane 0,5 kilo dub noe. Adak na keu 3 on kan? 3 on dub noe nyang ka hana trok meu-5 kilo kan? Nyoe ubé noe 3 on, 3 on. 4 on hanjeuet takheun, nyoe ubé noe 4 on. Aci neubayang ureueng agam eu, meusi tanyoe tatoh ék, iteubiet ubé noe raya. Watèe tatoh ék, nyoe ubé noe iteubiet ubé kaca aqua nyoe. Hase taproses inoe bang, u Malaya payah tajak. Trok u Malaya itimbak ngon laser, ipanco ék teuh.